أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا. فالعاصفات عصفا. والناشرات نشرا. فالفارقات فرقا. فالملقيات ذكرا. عذرا أو نذرا. إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست. وإذا السماء فرجت. وإذا الجبال نسفت. وإذا الرسل أقتت. لأي يوم أجلت. ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نهلك الأولين. ألم نهلك الأولين. ثم نتبعهم الآخرين. كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نخلقكم من ماء مهين. فجعلناه في قرار مكين. فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم. فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين. ألم نجعل الأرض كفاتا. ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا. وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. ويل يومئذ للمكذبين. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: والمرسلات عرفا، والعاصفات عصفا، والناشرات نشرا. Ze sura zinu za ukamilisha darsa yahatru zidungana he namna inu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uriumbaye nizo yarandaliya yadje rifanye zontsi piya ngazidjo djulihana hau zipvimwa, baada Mngu hazamba piya ngarilindao zimkinishihe. Yapvo, ho silamu wahatru, rombao Mngu rifenuwe kamngopvendza. Alasina indro ramba arkanul Islam wa arkanul iman. Arkanul Islam, yo wanazioni watungu ziyo zindji, hautsoeleza ze nguzo ntsanu izo. Mana Mtrume swallallahu alayhi wa alihi wasallam yamba mlongo mdzima hamana zaidi ya mamilioni. Idhan, wakati mndru akoamba, "أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله," au "وأشهد أن محمدا رسول الله," yo lugha ndzima, eka wamini Mungu, yapvo wamini Mtrume, eka wamini Mtrume, yapvo wamini Mungu. Yo lugha itsi ngonyongo hadja. Yapvo, haina zambwa ni Mungu. Haina zahambwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haina zahambwa ni Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Yo dini. Awo lazima zidungu. A mwanadamu upande wonge harumwa ndrongo mbili tafauti. Ndo uamini yazifanye. Ndo uamini katsuzifanya, haparo asi. Amma eka hazitowa wazi harawe pvo katsi Islamu. Basi zindrongo zinu piya, leo rahadja rizambao. Handisa hula, handisa onesa o mwiso wa mwanadamu, no mwiso wahe dunia. Haina mndru hunu duniani utsoamini ka ngapvo ntsihu Mungu ngudjo undjile ziumbe zahe, yawauzise izo wafanya. Yafanya ndjema, yalipvwa ndjema, yafanya mbi, yalipvwa mbi, hau yasamihilwa. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. Yo kapvatsi mndru adjo lazimisha, mana Mungu ngufanyo, sha ndizo yandzao yeye. Eka mndru katsoamini, yapvo mndru wo katsi Islamu. Baishe nguswali haku, baishe ngufungu haku, baishe hende hedji, sha pvo katsi Islamu. Ayo nde asli yahe dini. Ramba juzi, ke kiyama ivumbulwa zaidi ya nkado 80. Ulawana ne mirongo Al-Hafidh Ibn Kathir, hele wanazioni wazirenge. Apvo nge ikhwani, haina mndru yatriye harumwa emiyo yaha, moho hahe. Kama nizo nifanyao zinu, tsina udjo paro livwa, wazi utaabishe, woyo paro kafir. Sha ngiyo ndani. Yende mana atrendeze zinguzo za Usilamu. Baishe nguswali, baishe ngufungo, baishe ngutowa zaka, baishe ngondo hedji no pveha wandru. Sha randzi ngena le fumvu ilo, ewe mndru uwo, yetsi Islamu. Nguna rihifadhwi sontsi, insha Allah taala. Arkanul imani ndazini. Wamini Mungu, tumina billahi, halafu, wa malaikatihi. Na wala watukufu, Mnyezi Mungu yawatsudja, yawahantsi yapvo. Idje, wa kutubihi, eziyo za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Wa rusulihi, ze ndrume za Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Halafu idje, wa kutubihi wa rusulihi, wal yaumil akhir. Nde ntsihu ya mwiso. Haina ndzima harumwa zinu sita, udjo kana shaka nayo yapvo tsi Islamu. Yapvo wewe tsi Islamu. Eka ngawe heli ya taba, apvo kairi tsifunge tsumu, neke neze ntsi wa tabiha bure. La, randzi leo. Mana apvo etsi ndasi, si tsi ndawe. Nele fuvu ilo ngiandzo lipvenuhu harumwa eroho ya mndru ndo ndo ndo. Kedjamba ukentsi udo livura uradi masihu na mtsana, sha ilo fundo. Iyo nde mana ambwa akida, shila ifungo shilo harumwa omoyo wa mndru. Kabla raja ndjia zinu zontsi pia. Hari zime, kutsuamini ze mbingu ka ngazo yao, kutsuamini djao, kutsuamini ka ufanya ndjema ngodjo livwa, kutsuamini ke ze mbi ufanya ngodjo livwa ni Mungu. Izo za namna mbili ze mbi. Ngapvo izo, Mungu adjo ulipva hunu, yadi adja ulipve na iho tsena. Ngapvo izo ko eka Mungu ausamihi hunu, ngudjo usamihi. Ngapvo izo ko Mungu ahurantsi hunu, pvatsina hulipva, sha ngulindo iho. Eka urende na, hata udjihundru ngawe salama, salimini, hanu kuzungu. Au ngodjo hundra pvala, sanasimuhu alal khurtum. Tsi ngodjo mtria alama harumwa embuwa, embuwa ipasula, indjia alama, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, yarwa we alama iyo. Kabla sa bone omndro wa jahannama ngwendo, awasuli. Ngarambao daima wa abada he nafasi inu Mungu arinika, no mwezi mtukufu wa Ramadhan. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Riprofite ze ntsu ntsashi zinu, ze ndo apvanu pvunguza, rifanye zindji zidjo urisaidia, insha Allah taala. Basi pvanu leo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala ngulapvo. Ramba sisi, eka ngarilapvao, si ulapva ele dzina la Mungu. Wallahi, billahi, tallahi, lillahi, si ulapva madzina Mungu hata idja honde zipvimo zindji. Zilapvo zindji zadunga. Pvaye Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, eka ngulapvo, ye ulapva he ziumbe zitukufu yeye yaziumba waye. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى. Izo pia Mnyezi Mungu yolapva izo, re masihu eka ngandjiyao, re ko mtsana ngonihao, re wakati mwangaza basi, والضحى. Mungu ngulapvo he wakati wo wahe swalatu duha. Wakati wo Mnyezi Mungu yasarambia izo, yapvo yahantsi mpaka, kasisi eka ngarilapvao, ngarilapvao emadzina yahahe. Si kadju ulapva zindru zindrwadji, kadhalika wala walapvao he madzina yaho wawazaa. Asi pvanu pvanga ngasina zilapvo zitsanu, tsizo Mungu ngulapvo. Montsi, mbili, ndraru, nne, ntsanu. E ulapvo Mungu. Keze ndrongoo izo, lazima zifanyihe, mana Mungu waye ngulapvo. قال تعالى. Mnyezi Mungu hamba, بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala ngulapvo ho upepvo ikao ngodunganao wehenda pvatsina uziya. عرفا, o upepvo unu Wo kodozi ya sha pvo wadunga ngotsi ngodundzani hata wendo pvanu Mnyezi Mungu yaka wandza, ne yambwa ghorfa, ghorfa, harumwa le pvala uso la farasi, pvapvuzitsa lila ndo parwa harful farasi, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaonesa namna ila idiyawo, iyo nde namna upepvo woko, eka wo ngwendao, Mnyezi Mungu yehupvehe namna iyo. Sababu hindri ni Mnyezi Mungu akaulapva wo pepvo, Allahu aalam, Mnyezi Mungu nde udjuo. Anga na swala djindru adji ngodjo muzise ntsodjo kaenda iyo. Fal asifati, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngulapvo ho pepvo ikao, eka ngwendao, asfan, ngobomowao haina hindru sha maana hunu duniani wangamize zindru zontsi pia. Ngapvo wandru wangamizwao pepvo, ngapvo miri usiwao, haina ndrongoo zontsi pia, fal asifati asfa. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apanga ye namna. Wanashirati, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngulapvo ye malaika ikao pepvo wo baada uroha ngwendao, ye malaika wao ngwabaliyao ezipvimo Mnyezi Mungu yawanika, wanu ngwandzo mvua, wanu ngwandzo djuwa, wanu ngwandzao hari, wanu ngwandzao baridi. Falfarikati farka, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngulapvo hawala ikao ngwandzao ye haki na batili, ka zinu ndo zifanyihao, zinu kazitsufanyia. Falmulkiyati dhikra, Mnyezi Mungu ngulapvo hawala malaika ikao ndo warapvwao eze taarifa neze habari Mungu yawapveha pia, wapveshe mitrume ikao ndo warumiwao. Udhran au nudhra. Udhran. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya ze ndrongoo zinu pia. Ano wakati rendo usoni wa eze adhabu zidjoka udja, mwanadamu baadhwi yao ngwadjo amba ka ezi zinu pia, pvaye Mnyezi Mungu amba udhran au nudhra. Izo rikauzamba, rikauzifanya, ripange, hahonesa mndru atsidjo djenswa kiyama, adjo amba zinu ndjambiwa. Apvo risa ritowa udhra pvanu. Mdjuwa pia. Mdjuwa wangamifu, mdjuwa djao, mdjuwa djao. Udhran au nudhra. Nudhran, ndo urisiza. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo urisiza. Eshele, le bala Mnyezi Mungu le hidja, mndru atsidjo amba zinu kadjaziona. Udhran, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inge towao, lialla yakuna, ili itsike hudja. Wandru wadjo amba, "Karidjafanya djau, karidjafanya djau." Zinu pia, Mnyezi Mungu azamba hunu duniani, na atowa, aonesa wandru ze dalili pia, ibaki, wandru rambua, ka ze dalili zinu, zinu dalili za udunga, na zinu tsi za udunga. Mungu ngudjo salimisha sontsi ntsu iyo, inshallah. Esha kaulapviwa ndi, innama, hakika tsi zindrwadji, innama tuaduna lawaqi. Zila pia mwambiwa ne mitrume, leo zidja, tsa zinu pia. Haina ndrongoo mwambiwa. Anekana hunu duniani, amada zindahamba, yata djoka ulipvwa iho ndahu, yata djoka ufanya, sha ngapvo ya adhabu ya kaburini. Ngapvo izo Mungu adjoka uonesa hunu duniani. Ngapvo mwiso waho, Mungu adjo ufanya mwi, heze mbi wafanya wewe. Eka ufanya ndjema, ngudjo ufanya ndjema. Eka ufanya mwi, ngudjo ufanya mwi. Ngapvo ila ka ngamlindo, nifanye na Firaun, nifanye hama Firaun. Hata eka ngwendo, pvanu pvazisa nge ndje nambe ka, tubtu. Na nami apvatsi tubia, amantu, na nami apvatsi amini. Apvo Mungu ngena khiyari wakati wo, baina ya urenga hindru, ikao kasina maana, wane faida hasho, kashitsi. Innama, hakika tsi zindrwadji, innama tuaduna lawaqi. Zila pia, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yamwandalianizo, lawaqi, zambwa ne mitrume, zambwa ne maswahaba, zambwa no wanazioni, haina mndru, apvo katsina wapulia, tsidjamba ka mimi ndjaka udjuwa ndrongoo. Haina mtrume, uko wenshi, baye ka nguroho yena wandru. Wakati wa mtrume, sallallahu alaihi wasallam, wauparwa maswahaba. Yaani ndo wandru wadungana na mtrume. Ndo wazungu ngwamba ses accompagnants, ndo wandru wadungana na mtrume. Mana swahiba, ya swahabu, sohba. Mndru adungana na mtrume. Wakati wa Nabi Allah Isa alayhi salam, oparo hawariyin. Sha haina mtrume kadja paro kaigumwe, etso kanena wandru. Ala kulli hali, wala umwishiliyao, wadjoka bavuni mwahe, warenge mirongo ila, wadjo ibalighisha fima baada. Yo nde heli heni dini iko baki. Inge tsi nde heli yo, waka wadjadjo ka dini hunu duniani. Ana Mnyezi Mungu. Heze mazayi, hadja na mitrume. Inge pvala Mnyezi Mungu hatsodja na malaika basi. Ngwaronao, kartsuwaona, kartsudjuwa ze ndrongoo izo zidjorenga na wandru indri. Zivuli basi. Sha hadja na wana Adam. Wana Adam wala waudja, hadja na warahafu, watukufu, wema. Kwasontsi piya ngarionao. Ngone mndru yehila, haminika we mtrume. Ngono hehinwa, hakura, ngena ndzaa, ngena usiwo, hatsehe, halili. Izo swifa za kitrume izo, izo swifa za kibinadamu. Swifa zindrwadji, mughalat. Nga wandru watunga ndrabo zindji yapvo watsamba zapvo. She dini nde heli. Mtrume Muhammad swallallahu alaihi wasallam habaki na. Na wandru piya wadja dungu ze ishara izo, wadja ngwendao. Apvo nge, min rahmatillahi, miongoni mwa ze rehema za Mungu nasi, ndo uka haripvesheya ne mtrume uwa, haudjuzo wandru piya, nadje watru, swallu kama raaitumuni usalli. Na mswali hama ndeli mnionao mimi neswali. Apvo ngo swali ki mtrume swallallahu alaihi wasallam. Khudhu anni manasikakum. Enda harumwa hedji, tsi mpaka nde hedji. Sha haina amali mdjoko ifanya, na mrenge nami, mtrume. Ba mi nde napve, wandjeni mwoneseni. Ndo kaona. Pvanu mtrume wa ntsiyo, pvanu yadjusa we, namna kauva, sha unu kwaziona. Khudhu anni manasikakum. Halafu unu mndru ngena, katsina hazidjuwao, hata labda ustandji kadjatimizi, ngwambo kameni ndjo fanya, mtsinangalie ba mimi spécial. Wala nda. Labda spécial worenda nayo. Sha ika ngawe na maana, nge oneso wandru wahudunge. Yende faida. Yende faida mnashioni, yende faida ya ilmu, yende faida ya mwendo mwema. Ndo ka mndru akena mwendo, esela mndru kudjo ndo eshelea. Ze elimu za maswahaba piya zitsobaki yapvo. Nde zakaufanyiha, we wana mtrume swallallahu alaihi wasallam. Mtrume hamba dja, mtrume hamba dja, mtrume hamba dja. Halafu eseleni mndru arenge mbapvi yahe, ende arumie. Wakoni kwa pvao, ende wankuliana wala. Sha ushashi mndru adjo mbwa ndrongoo, pvatsina uka pvunguza zindrwadji, hau endjeza zindrwadji. Hadha maakul. Baada ya Qur'an. Ende mitihani mihuu ilo leo. Neka Mungu ngwandzo ndjema zifanyihe, yezi bula ziwandza. Sha hindru hama khutuba ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Ka Mtrume hahutubu hata, usiku Mtrume haparo hutubu, swala asubuhi yahutubu hata ya dhuhuri idja. Hada hutubu hata ila asiri idja. Hada hutubu hata ya magharibi idja. Hada hutubu hata ila isha idja. Neka Mtrume swallallahu alaihi wasallam, ini sa ko hutubu yetso rudia ho mimbarini tsena. Si pvanu si karwariya mpaka nde djumwa. Mtrume ka ngwandzo hutubu yetso ho mimbarini. Heni sa. Mfumoraru, mfumontsanu, ya howa, indrini. Nono, yetso ho mimbarini. Mimi amsomese, ne mana nimwambiyo ne heli. Sha Mtrume ila balagha, yetso ho mimbarini. Hadha huwa alfarq. Neka Mtrume hasa ho mimbarini, maswahaba yontsi piya wanyamiza weshiya. Au baadhwi ya mirongoo, kodjwa uzisa mndru. Wandru para Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Amuzisa, ya Rasulallah, ye pvala zile heli wakauzamba, ukauzamba hendi, marrat aina. Matso yayo nkudia wakati ka shelezize. Ya kiyama hau Dajjali. Hamba namtahadhari. Baba namdjo komnda ntsini. Eka mi pvanu Dajjali hadja mdjo mwaniliani sheka ntsi pvanu. Haina mndru. Natapele komiyo lahe. Henye, namwandze majirani. Henye, namtekeleze amana. Henye, namfanye dja. Izo piya Mtrume akahamba, swallallahu alaihi wa alihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Innama, hakika tsi zindrwadji zo mwambiyo piya, tuaduna, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngumnikonizo leo, la waqi', Ze ndrongoo izo pia, إنما توعدون, zila mwado ambiwa. Mndru ngudjo fanya dja, mndru ngudjo fanya dja. Amba ndo wandru. Ngwadja lapva, alhamdulillah, watrawo kwatsandza wake mahala, ko ngwadjo isha ze hamu. يمحق الله الربا ويربي الصدقات. Wala zila intérêt, unikiwa ozo, ila Mnyezi Mungu hayangamiza, raye djadjo mhununi hawo. Ba ye ndjia pvo rawe iri yonga mwangamiyao. Unu wangamifu. Shinu shonga, shisa shiparwa shonga. Apvo ngeshe waswili waho, ngashiyo uzidisha shonga. يمحق الله الربا ويربي الصدقات. E swadaka iyo ndo ko Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yo ibariki, hayendjeza, ikana faida. فإذا النجوم, wakati ikao ze nyora طمست, zizimiha omwangaza wahazo, yaani nyora zirihidza. وإذا السماء, wakati ikao wingu, فرجت, ubuha ngono hata uladju. وإذا الجبال, wakati udjo one milima, نسفت, yeusiwa ngiyo pvo dju, hama upvamba. وإذا الرسل, eshele wakati ikao ngodjo one mitrume, أقتت, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wambia ka unda ulawa, هذا ما توعدون, unda ula usiku hanyu, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamwanda. لأي يوم, ye usiku hindrini wenda mno ha udziro na uhu, أجلت, ye kiyama kayantsiwa, hata idje waswili, ntsu kiyama. Ikhwani, omsafara kwetsi mwangu. Omsafara kwetsi mwangu. Tsi koli. Na conteneur za upveha pvanu na Komori. Zahibwa, zatsuhibwa, utsanganya upveha basi. Hatari. Inzangu. Hudhulumu, unyanganya, no. Bora zike zindji. Ngapvo wandru warenga miadi, ukwandja magazi warowa pvatsina kawebi. Widzi, widzi. Undjiyo, horoha lazima yebe. Na pvo ndo djivuna, atsi balemba pvinu bo mnyatsi. Sha ndjiye, sha lazima yebe. Yo swifa ikao widzi, anga upande sifati. Ko Mungu anakafanya, beshe kafiri. Widzi, hata beshe kafiri kafanya. Sheka wondo daraja kauparo hundrwa ni baya, hwibi, ama salambani. Katsomba Mungu kudjo usamihi, la. Eri pvanu nge mndru ende hata ndziya naswa ni ndza. Ngapvo mani kwenge hayali adjo kura. Na sho shahula. Sho tsoda zata ende pvanu yaone zipvandre za nyama zirihirao. Yadjuse idzimarwa awe yendzahe. Ukazireni. Awa pvangu shindano nezi nyama, ze mbwa, ye mavurungu, nende. Mana wende mndru kwetso djusa renge basi, basi, nkatsa harusa. Ye waye katsudjuwa. Na wala kadjambwa hebi, mana wala atoleshe vimo. Mbwa atoleshe vimo, nezi nyama pia zitole zivimo. Wala watolewe zivimo, zaoka pvanu ngorendo nayi, ye hanikwa ivimo, sha sha uhundra basi. Elwane yake. Mwana Adam, Mnyezi Mungu hamnika akili. Ye akili ngemnikao ka shinu shaho, shinu katsi shaho. Wakati mwana Adamu yakwenda hata katsina ndazi tsena, lazima arende nayi, bimaana lazima arenge hindru, sha shidjo mhuntsa. Nge msiruni, katsuna mba hindru yala hata, hata, hata. Apvo sharia, shimruhusu yarenge mba hindru yale. Neka hundru mbuzi ya msiru yahafa, na mbwa ya msiru yahafa, apvo kiakili ala kulli hali, ba sha zontsi zo haramu, sha ngudjo renge mbwa yarentsi. Indi. Mbwa ngudjo irenga ilatse, yarentsi ye. Arika umbe hani rone za kile heli zoka uka. Ha. Hata tsiyo idundishiwa. Na pvwe hakika djorenge mbuzi ya rentsi. Ha. Ngono eli mwanadamu akoka. Aunge Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarihifadhwi. Eze ndrongoo zontsi pia. Ezi pvimo ngizo ziro. Mnyezi Mungu, إذا السماء, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ramba, المرسلات, Mnyezi Mungu ngulapvo o pepvo, ikao unu hidja ulango dungao, yaani kotsu tsindziha, عرفا, tatabu, yaani o dungana. فالعاصفات, Mnyezi Mungu ngulapvo, yaani yo ndziro mbapvi nde mana niredjeyo. Heze ni pepvo ikao ngazivumao, ze hunua na usamiri na majumba, عصفا, ha mvumo wa nvu. والناشرات, Mngu ngulapvo he malaika, ikao balezi ngwapveha kiasi yazo, shahula nda pvanu, madji nda pvanu, shinu nda pvanu. Nashra mwenezo. فالفارقات, ndo wandza wawo, بين الحق والباطل. فالملقيات, nda wala warowa ze amana, ka mtrume fulani, tsambwa ndje nuhambiye mirongo fulani. عذرا, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inu apvo ngetolewao hujja, ishele ntsihu ya kiyama, mndru atsidjamba bo Mungu kudjarambiya, أو نذرا, au mndrisizo. Nizo pia Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afanya. عذرا, tsidjamba mkaunu kamdjakangaliwa, أو نذرا, mndrisizo, mwambiwa, haina ndrongoo zontsi pia. إنما, hakika tsi zindrwadji, ما توعدون لواقع, zila Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamwambiyani pia ngaziparihanao. فإذا النجوم طمست, wakati ikao ze nyora, eka mndru adjushe matso pvo dju, طمست, zizimwa ze nyora zao. Lampe, apvo pvake tsuniya tsena. وإذا السماء, wakati ikao wingu, فرجت, ubulwa, mndru nguono hata iwa dju. وإذا الجبال, wakati ikao milima inu yahima, ya nvu, rimwonesani hukumu ya mlima, ka haina mlima wo ukana thuluthi mbili pvala uliyo, ukana thuluthi ndzima pvo dju. Yaani mlima, ikawa inge wendo upvima, labda udjoka metera 90, apvo ze 60 ngazihehwao hula, ze 30 ndizo nao. Ze 30 ndizo nao. سنة الله ولن تجد لسنة الله تبديلا. Iyo ndeli Mnyezi Mungu yaumbe ulemengu wahe. Haina sa ukona mlima sha pvale shilo ntsini sho ihuwana pvale. Ayi, milima nge uhao. وإذا الرسل, wakati ikao mitrume. Zinu pia وإذا الرسل, wakati ikao mitrume. أقتت, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awanike miadi. Mana wanu, warumwa ni Mnyezi Mungu. Wende waharaze ziumbe. Na pvweni sa pvendo djiri ndrongoo mitrume wao tsudo amba متى هذا الوعد. Eba ne kiyama mwamba iyo ndi. Kwatsina zo hamba. Leo, nde kiyama iyo, walona zo hamba. Mana leo, ndo walona usiku maalum. لأي يوم, au siku indrini mhuu, ushangaza, أجلت, ikao wehantsiwa mpaka leo, ngapvo ajal na ajal. أجلت, yehantsiwa mpaka leo. ليوم الفصل, ngwehantsi hata o siku ikao ndo namza, haina afanya ndjema yanikiwazo, haina afanya mbi yanikiwazo. وما أدراك, ye udjuwadje bo Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. ما يوم الفصل. Au siku onamziwa wodje. Mtrume nguzisiwa, na hwambiwa, ho uhu, ne shetiso sha ho siku uwo. Ngwapvangwa mbo, ويل, wangamifu, يومئذ, o siku uwo, للمكذبين, yaho wandru waharao, na ambe mitrume wawambiya ndrabo. ويل, wangamifu, halak. ويل, wangamifu, للمكذبين, yaho wandru wahambishao, waikadhibishao, entsi wiya, ni ngwambo yo ndrabo. Eka kwatsuhandza waamini, ngena wangaliye mifano inu. ألم نهلك الأولين. Eka dja wangamiza owatrende, ثم نتبعهم, kisha rawadundza الآخرين, owa mwiso. كذلك, wadjau نفعل, iyo ndeli riko ufanya بالمجرمين, emarendana. Wakati mndru akohundra nafasi angalia mbapvi harumwa waritrendeya. Mndru shukuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadja wakati. Pvanu dunia yinu ikana zinyama ziyi. Mwenyezi Mungu hazitowa. Ra Mtrume yadja sallallahu alaihi wasallam. Na Mngu hadjaaliya ka usome tarikhi ya ezi nyama ngo idjuwo ndo. Pvanu ezi zitsole umahalani owi uliyo. Ra simba, ra ndrovu, piya zinu zile zipvandre za Marekani zilo hu. Yo tarikhi ya thibiti djo. Ezi izo piya Mngu hatsoka ze hantsi hula. Neka mndru nge jirani mwa mwi, yetsoka mwi. Ekudja one zinyama za hatru. Kwezi mbe za, zo hatru zo uwa. Eza hunu kazidhuru mndru. She ze roho mbi za hatru zihama zende hula. Hunu mndru erenga mbe dume mndru utriya mhono ntsingoni. Hula iyo ndo adjali haho. Hendi, shiyengo, shihama. Hula kudume tsodjo hudunga djau katsuri, isa basi mzunzu. Hata udenda mbiyo bule bule. Inu nkuhu. Hau bali lendzi ya kadhalika wandru wadje mabata indini. Nambe nkuhu ya paro tu, ya paro dunga mbiyo hunu. La. Koyo kapvo ndo tsindza nini na nini na nini, sho basi. Sho la kudume lodjo bandzi ya kabisa. Kawe kutsupvira pvanu. Basi Mwenyezi Mungu wahe Subhanahu wa Ta'ala hadjaaliya wanu walo hula piya. Ezi nyama zinu zo majirani wahawo. Ze tigre, ze, haina nyama. Ala rika harumwa usalama hula. Wala Mngu aripveho wema, kaulindeli rinofanya. Sha ripveho wema. Apva kweli, ngapvo ze tigre izo, ngapvo ze mbasi. Na zinyama piya zo usiha hadji. Ndile vushi, la yambo. Haka wazungu waka South Africa, ka harumwa hazi za kijeshi. Hadja wende za Marekani baada ye kontra wayizi. Subhanallah. Warishindi zindji wazungu. Pvale hazi yafanya ona uwe iwona, iyo tsi nde hazi ya mwe hantsi. Sha pvo lo djudju, ngowono, ngowono, kutsurambuwa. Mpaka watumizi hazi ya djendi. Ze Barnett wala, ze djao, ze djao, ze djao. Mndru tso djambwa kaze pasimana pvale hazi yahe utsangaza dini. Ambaye ngutsangazo dini na pvale hazi yahe ngufanyo politiki. Hadjambwa afanye djo. Sha nono. Zila udjuwao tsi ndizo yeye yadjoka ufanya. Na izo ndizo wono yefanya. La masiku la mtsana. Eudjo amini ka ambassadeur. Katsina ndrongoo zilo, zipviro Komori yatsozidjuwa. Ra Mbadjini, ra Mbu, ra Washili, ra Dimani, ra Itsandra, ra Mitsamihuli, ra Mbwankuu, ra Hamahame, ra Djau, ra kadhalika ko sisi. Ra Mbude, ra Djau. Umalani yo piya. Hawadjiri wandru, hawadjiri wandru. Ngono werondowa haina za laula ze hidja. Wanga pvwandru ko wahulwa. Wo wawadjiri ngwalipvo mapesa. Sha ngapvo wananyasi ko, wotsudjo rumila no wananya wa mazombo tu. Hata ntsudhwani ka nkuhu hadjo kubali hazi iyo. Nkuhu ele alo mtiti na mbungufu, ntsudhwani kadjo fanya hazi iyo. Kaishiya, enda ishe fulani izo yamba wodjo unambiye. Ntsudhwani kadjo. Enge mndru mwe hende kadjadjo uredjei tsena. Sho wandru wao, Mnyezi Mungu hawapvungu hata ngwarumilwao he namna iyo. Basi hula ngwalipvo mapesa. Eshindru wantsi piya, shambwao, ngwere wao, hafasiriwa. Ye madjimbo piya hafasiriwa. Ze hutuba mawaidha pia ngwerewa. Yo hamba indi, hamba mtrume, hamba djawe, mdjawe. Ila pia ngazikao. Apvala wewe ngwamini ka pvala kweli, ye hazi yahe urunga wandru sindano, na pvale hazi yahe, ndo tsimbe zilo wandru mbani. Kutsudjuwa. Na umswifu ezo tsodjuwa, wala twabibu mwema. Na pvo ngurengweza mbani. Haina mndru ena pvahanu ngudjuwo. Ila objectif esho basha, hadaf, al-hadaf al-asasi. Ula hatru, aenda usoni, apvo lazima rizambe, izo zike dalili, ningere ndo hundru hatru. Wandru djo enda kwafanywa hazi dahoni. Wanu ngwaundao, wanu ngwatsimbwa isimu. Sababu wale matso yao ngatsi ngo urudjuo wana wala hula dahoni. Ya udjisho, ifanye dja, wafanye dja, wafanye. Ngwadja lapvanga wandru wazisiwa wenda hula masiwani hatru. Mwenyezi Mungu yawadjaaliya. Wandru wala wahenda, wenda wabaki hula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawadjaaliya wandru wao, ngwadjuwao he kiasi iyo, wende wabaki, wala wazisiwa zindrwadji wende. Fanya hazi pvala hata yeka watimizi. Amba hunu nge wandru wadjisamba isho tsi nde shari hafilisha. Siri dje sharunde mapesa. Yaani ngwafanya al-hadafu al-asasi, ngwarumishiyao, shila shwabaha, sha asili, sha. Bahi pvanu zilapvo zinu pia, wal mursalati urfa, upepvo wadungana, yonese urf, ya farasi, wal asifati asfa, ihunuao miri, nana majumba, wan nashirati nashra, nana wala malaika ikao ngwarohao, wende na upepvo pvanu, wende na mvua pvanu, wende na djua, zinu pia zipvimo. Fal farikati farka, wala wandzao haki na batil. Fal mulkiyati dhikra, wala ikao ndo warengao emirongo, wepveshe mitrume, neze ndrume, wapveshe wazo, warumwazo. Udhran, inu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngoneso, entswa kiyama mndru atsidjo djamba, eba ne shiriti au mndru nindi ni au nudhura, au mrisizo. Warisiziwao wasifanye zembi. Izo pia zipvimo, ikao le djawabu la ye zipvimo izo, innama tuaduna lawaqi. Pvanu heni mndru yalapva, pvala ngapvo eshalapviwa. Harumwa lugha ya kiarabu, wana jawabul qasam. Ndele djawabu lahe she ilapvo. Heni mndru yalapva ndrongoo, yapvo ngapvo ndrongoo. Ngamlapvo, katsina enda iho mpaka ndrongoo fulani ziparihane. Baada pvo etegemea, eka we mdjinga ngodjo amba, ngamdjofanya ndrongoo fulani. Mandru tsala maskini mwina wa samihi hali. Ndo amba ngasomo zindru, eka ridjo paro mndru ngoza na attention kiyama. Wadja wasomo zindru. Wadja soma zindru, eka ridjo paro mliliani ziyo nini. Ba mfanya trendo fulani. Wadja shinda stahamili. Walizo walapva, zidja pvanga zika wakaushia, halafu wadja wabakia. Haina mndru yalapva kangurendo nayi, yo hauwa. Sayyidina Abu Bakr ni Siddiq radhiyallahu anhu. Haparo koda wani. Wadja ndrume amba ka, ngapvo wadjeni wadjo dahoni, no wadjeni waho wadjo dahoni, wele shwasha ulo dahoni, walapva kakwana ula mpaka wende. Wa Abu Bakar pvaye amba kana na mi wa, ngamlapvo pvangu katsina hula mpaka wale. E nyumba idja zilapvo ziruvu. Hata dahoni pvo walapva. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Eba na pvanga djoko pulanda. Mtrume hamwambia Sayyidina Abu Bakar ni Siddiq. Minyeshe ilapvo shaho, udjo ulibere wala wandru wadji wale. Beka wewe ubaki ne shaho, ngodjo tsoza wala. Iyo nde kawaida ya ilapvo. Eka mndru alapva ilapvo, haono ke shahe, ngudjo zingamanya wandru. Mndru minyeshe haya atowe kafara, ha? No libero wandru wadji. Yasine. Aye kandjo, nana mipango, nana mipango kandjo fanya, nana mipango, nana mipango kandjo. Shini. Sa ila, Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiyallahu anhu, apvundze she ilapvo shahe, au libérer wala wandru wadje. Nyo ndo ze. Ezidja pewe. Paro, paro, harumwa hindri masikini. Wandru wapvungufu duniani, subhanallah. Ala. Amndru tsora paro eleza mishkili ya ndola he mwana, ya ndola haina ndi. Mabake pvanu ngwambo, hamba ndami mwana fulani, ko watsindzi mbe fulani hatru. Mimi nadja nize mapvinda ya mahala. Mli, wala ndanyi, wanga wandru wao, nga wandru wabala mbe wakaza djumwa malingo watsingo zungulia, izo huli na weno hanyu. Ndetsi tranquille. Izo huli na weno hanyu. Ala Komori ngiyo na méthode wandru watsoirambwa, hata waifanya ya adayi watsoirambwa. Wala masiwani wa Komori wakubaliana, ka haina mndru adjo mkubali, ka ngwa muhezo daraja we mtukufu. Ndapvo kweli. Bimaana ngodjo enda pvanu, hunde wandru we hantsi yo, fulani hantsi wadja, fulani hantsi. Apva wandru kwadjo hontsi yo, apva wandru kwadjo hontsi yo. Apva haina mndru ngudje hontsi. Na wakasufanya ada. Sha ngariliso wandru. Mana ada ndo yendza sheo no kashitsi. Ukantsi pvahanu mndru amba, "Nsusubuti nake." Sha leo, rambe rambuzi tsao. Weto, hata upvade zukutsina pvanu pvokantsi. Idhan leo, ngariliso wandru. Sha ada ila limite. Bangwe lodjo ukadjau, hono wala pvwakantsi pvala kapvatsi mndru subutu yenda. Wala pvwakantsi pvala kapvatsi mndru subutu yenda. Woyi pvahe mtukufu, kendo djau unu wa umsheshele, ye ulapvo, ye, tsi djau. Halafu apva zitsanganye. Zitsanganye. Wala mbungufu, nguheziwa, wala mtukufu, hasisiwa. Karitsudjuwa hata ihorendao. Sha wala pvanga livo deni. Warizatsi yo ndo lapviziwa. Beshe kweka mndru ngwandzo mndru tso lapviziwa. Sho waifanya hale, wandru waunde sheo shahayo. Utsona ruhusa yo kantsi nawe naye. Yo kantsi, hana mna upande wahe kwe kantsi yapvo basi. Amdjoka iwe, sha kutsina ruhusa enda pva. Bayi mna upande wahe wala, wendo hundru mbuzi nyongo hailala. Ngelinda hili. Ajabu. Katsina haja. Neka sheo kashitsi, inna lillahi wa inna ilaihi. Ila pia asili. Wadjo wakabili mndru wadjuwa we ya mzaya, ramba baye, rwandu, zela djao, djao, djao. Ya mwambe na yaka, yafanya maye kamdji. Ngapvo ngu mndru. Subhanallah bihamdi, subhanallah alazim. Si, ya Rabbi. Zila, narilauze sisi wasi, ridjihauliye. Beka rende, rihawe mbapvi ila, ngaridjo redjeza na zindrwadji, eka redjeza na zindrwadji, Mnyezi Mungu ngudjo rirenda zema, sha pvandru ridjirende na yata, Mnyezi Mungu waye Subhanahu wa Ta'ala, inu mbuda yarirema wapva. Inu mbuda yarirema wapva. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Eka hale mndru djo enda dawani, antsirumwa mahala fulani. Hange o dawani, we fundi uwo, awe mndru mndru hazi uwo. Yasiyo baki pvala hata ngotsaho eshwaba. Udjoka umpare mndru wola, no tsi mtaabisha. Sha ila vwa, vwa ya hatru, e nyumba nda inu hodi. Ila kedjaka. Sha ngo kontsi pvala udo angalia ondro hula mla. Epvanu eka nge apvo ero hasanga. Epvanu eka nge apvo yofanya utsaha shwaba hapvala nge sela udjo renda dje. Sha kila kale ongore modi kawe yalala ngula muho. Bakayitsi. Zinu pia. Wakafanya ndasi ngena redjeze. Baki mna alama mdzima, ntsudja basi mwenda Komori, ntsudja kawa mtowa tsena. Ana pvala zo ndoro hamba pvi hamba pvatsa zitimu pia. Aki mwanadamu mdzima, yoka ika wende nguswali, motro pvala itso djuwa urumbule matso dja wadjuwa ka wetsi mwa hunu mdjini. Harenge kopwa la madji, wadja hantsi ze maste yao haufanya. E motro ye udjuwa ka waitsi mwa hunu mdjini. Ntsudje kemba pvi yo waitowa tsena. Yangu nandze baki bayo ngedjo rivura zindji. Kwezi, ye udjandza wene nda upvi kwezi. Ye ni upve wandru upvi kwezi. Basi. Apvo wandru wendza bahati ndjema. Mndru akaonambia hadisi ya Komori, basi apare na mdjini, nde alauli. Atsonda mna motro pvala. Kwezi yenga nyiwa nono, mbi. Ye udjuwa dahu fulani, amba, habala hwapveya. Wala kadja undi ya hula, pveya wandru adi hende. Basi. Hazungusa wala wandru watseni pvanu wandzo wende. Bepvo yadja wala hawo, wakauhangala wala wandru, amba bo mbaye kudjadjo kiri wakamba bango. E bwana ula roha matsozi. Amba apvo randzi ndapvasa. Asina takriban maha 15, yende umvazo, yende umliso, yende umsomeso. Ikhlasi ila amba, mndru atsoamba nke mbaba ahe. Sha tsi ndapvaha, yaka mndru amba nke mbaba, oh, oh, ifesho, ha? Ifesho, ha? Ngapvo toko zindji za kawa hiyo. Sallu ala nabi. Sallu wa sallim wa barik. Ye mbaba mdjana tsi nde mleo. Apvo mbaba maskini, sha mbe kudjadjo kiri waka mbaba ngo mbasha, apvo randzi ndapvaha. Ngwadja andi alhamdulillah, kama Mungu akozileke, akanene mndru mshe ahe. Ha. Mana ngudjo ka mndru mshe, nge azidjuwa izo. Ha. Ye mbaba ho randzi ndi, ezi ndza ndi sendi. Apvo, namna be shilo pvo harima. Hadjo udanganya, danganya iwa minye, minye. Sha alhamdulillah, ngwadja anga, hakamwambia, hamwambia naye hakaya, hosoni mwa. Halafu, ngapvo wandru Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanika. Paro mwambia ni hadisi. Subhanallah. Ungazidja, akafanya hazi nena mzungu. Kabushini, fanya hazi. Emndru nge haya, pvasa décidé, yende yenshi Komori. Ano wazungu wanu hale, apvo dingo wauwa ndo washangaa sha hale kwadja paro na mndru mwema na. Sa, halafu entsi ila katsi ula dawani, wala mzade wala mtaabisha wala hata. E bwana wala danganya, danganya. Wala hazi ni hadja, wone morali ya wale eli ya mini, amba pvandza pvali, amba, mshe, yende londo ado para hale. Mshe. Ndizo yantaabisha hata, we mdzadze wangu, mana we unadjiri hazi, hadja pvangu ntsa utwabia mbi, nadja, nadja. Subhanallah. هل جزاء الإحسان؟ E bwana wala, hamwambia ka baba basi. Ndetsi na mi naye. Basi wani munde nizo nimuwe raire mndru. Udja aliwa unambia. Shemba pvangu nifanye kado yangu. Hamlipve na wili hadja Farantsa pvanu, hamba mtso utowa usoni mwahe, mana apvo randzi ya wandza ukana urandzi. Tsena ngwendo wakena wenu wanduzangu, hata ntsu udjo hundra maesha. Wakati wandru waka ugate, waka maesha, waka. Maha mili miraru hata dja hundre hazi ndjema hata dja. Hamba kapvana pvatsa tsi hundru hazi ndjema na maesha mema na djau, na djau, na djau. Hamba pvapva hazi, ndo ihe mapesa, udje urumie, ntsu udjo kana maesha mema, sha profite, udole zo hatru, ba izo pve hondani. Ange pvanga wandru Mnyezi Mungu wa, هيأ لهم, Mnyezi Mungu wapangia maesha mema. Mndru hadji, hakala renyo. Imga siya tuju. Si alhamdulillahi rabbil alamin. Inde nze juzi tsono motro ya lahu la hadja. Dano wadja neze meli. Halafu ngo mwananya. Kamwamba katsi rumwamba pvanu tsawe kutsudja renda mbapvi yambi. Bade mba siri lopvo zungo tu. Amba asha mdjo, enda fanya pvalata. Eti pvanu mu, tsi mundro pvo ntsi ya tsemengo nuna. Amba, la msafara rala ho, na neshele mbapvi walo Komori. Na neshele mbapvi wali Komori. Bimane kaundu 200 euros, 300 euros. Shana beshe wala wende wahale, mana wala kwatsina hata. Ye unu ngu paro ila mbahi. Eshele nyi mlono wanduza ni mwadi wa zaimo. Bela tsi haki. Lafunga oluka ko. Amba sha wala kwa shukuriya. Bayi baraka pvatsi amali ndjema amali ya wala. Ayi. E mndru ko utsodjuwa ka ngotso tsina Mngu waye. Ha? Lillahi ta'ala. لا نريد منكم جزاء. Ha, wewe. Sha kutsulinda mndru ukaze mafleur, wala ngotso biha wao. Emla Réunion, tadoko redjea. Emla Réunion yadoka harumwa Jamaat Tabligh, yadoka nena wandru, hata pvaka mzungu yasilimu akanena. Haina mwezi ngutsone mbeshe. Be mapesa ala mbeshe mdzadze wangu. Yabaki pvala hata. Ola mwambia ka pvamwe mwendo Ulaya mndru. Amba pvala mi ndo ona, heni mwezi wetsobesha mdzadze wangu mba hindru. Halafu tsidjwandze adresse, ba ngatungana rafanya tablighi iho. Nike adresse ya mdzadze, laala ngwadjo urirenga, ese laka no dunda wadjeni harumwa entsi iyo. Amba kawe, ndo nike le dzina le, fanya adresse. Wala ngwadjo izo wakautsaha. E mapesa wola hadopvesha mdzadze hahe, hawone shifu ila wiyo hadopvesha mdzadze hawola. Lillahi ta'ala. Hamba, na niprofite pvanu, zila ze madorenda mdzadze haho, nimrende pvangu. Bati sa tsisilimu, mimi ngami Lislamu. Wala baki hata maha mili miraru. Heni sapve habaru, bo mdzadze narudesa mihila ba mwambiyo, o na iradja raunda hunu, hata mbasiri mndru katsunda kadhalika, mbeshani. Hamba almuradi mapesa udjo nao heni mwezi ngadjao. Ha? Yanu ndaya. Selenda kautunda pvala, hadja hunde pvala. Ka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadjaanlia wala wananya, wafanyao ezema zila lillahi ta'ala. Esaidi. Ya Mwenyezi Mungu narasulishe, insha Allah. Inde jawabul qasam, إنما توعدون لواقع. Hakika, izo Mwenyezi Mungu yamwandaliani izo, tsesi. فإذا النجوم, wakati ikao ze nyora, طمست, zizimwa. Zirende hahidza. وإذا السماء, wakati ikao wingu, فرجت, upasuha ngono pvo hari. وإذا الجبال, wakati ikao emilima, نسفت, yeusiwa, hama pvamba. وإذا الرسل, wakati ikao mitrume, أقتت, wakati wahao udja, unda ula wakati wahanyu. لأي يوم أجلت, ye usiku hindri nyo uhu wahao, أجلت, ikao akhirishiwa hata idje wandeleo. ليوم الفصل, leo ndo usiku ikao Mwenyezi Mungu ngwandzao, e ulo na haki nguhundro, e utsiniyo, basi. وما أدراك, yahambia ndopvi bo Mtrume sallallahu alaihi wasallam, ما يوم الفصل, usiku wo waho mwandzao ndi. ويل, wangamifu, للمكذبين, yaho wandru ikao ndo wakawambisa ndrabo. Ha? يومئذ. Etsamba, ويل يومئذ للمكذبين, wandru wakadhibishao ya Qur'ani. ألم نهلك الأولين, epvala karidja wangamiza owatrende, ثم نتبعهم, radundza الآخرين, wa mwiso. إن كذلك, wajau, نفعل بالمجرمين, iyo nde namna tsi ngodjo fanya emarenda nayi, مجرمين, ma coupable, madhwalimu, watsoishi. ويل, wangamifu, يومئذ, usiku wo, للمكذبين, yaho wandru ikao wakadhibishao entsu kiyama, neze amri za Mungu. Ngungo ishelezizo, ألم نخلقكم, استفهام إنكاري توبيخي. Ngungu watsimbizo na katsutsaha jawabu lao. Hamba, ألم نخلقكم, yepvala karidja mumbani, من ماء, ulawana na madji, مهين, mapvungufu, فجعلناه, rarenge mani ila, في قرار, raitia harumwa pvanu pvatulivu, مكين, raiyeha harumwa eze nyizazi zaho wadzadze hanyu, إلى قدر, emani ila yaka damu, yadja kawa ipvandre sha nyama, yadja trilwa zwiba, yadja trilwa surwaya, yadja trilwa roho, yadja fanywa mndru mme au mndru mshe, إلى قدر معلوم, yapvire zipvimo pia zidjulihanao. فقدرنا, rapvima sisi, فنعم القادرون, ridjuwa we namna rapvima, kedja parone, yambwazo la na mndru mdzima, mndru mdzima, ama mbinadamu, yeye, ye udjoka, ngapvo ya fuba, ngapvo le pamba, ngapvo le tombe, ngapvo sha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbimiani ze ndrongoo izo pia. Yapvo nyinyi kamtsushukuru eze neema za Mungu, ويل, wangamifu, يومئذ, usiku uwo, للمكذبين, yaho wandru wakadhibishao ze amri za Mungu. ألم نجعل الأرض, epvanu karidjandisa shipvandre sha ntsi kifata, trapvo, lirengao. Asli kafata yakfitu, yakfutuhu, harumwa lugha ya kiarabu. ضم ويقبضه. Wani ardhi ngepvurao. Sisi pvo rilo dju mwe ardhi karitsudjuwa. Sha pvanu ngapvo ze miongoni mwa ze rehema Mungu yarifanyia, pvanu ardhi inu jadhibia. Pvanu yo asima kuipvurao djao. Kiasi ke ma scientifique ngwambao, enge mndru ulo na gramu, 1000 kilogramu 60. She pvimo shahe pvo yalo pvo ardhi dju. Enge mndru ahaziwa harumwa mwezi, hadjokana gramu 10. Mana ardhi pvo ipvurao, yaani she hindru sho ukaya idziro. Nenge tsi ndapvo ardhi ilo na asimako. Enge tsi ndapvo ardhi ilo na asimako. Nkado ya samredjele kalima ilo. Yapvo udjo hundra ihawa, Mwenyezi Mungu ehantsi, harumwa e dunia, ngetsi ngwaenda imi pvanu, sha ketsuenda. Sha sababu ya asimako, ndo yendao, ndo ibudjo, ndo yaziyapvo. Enge tsi ndiyo, ridjoka, sontsi pia katsudjo mahalani, rendao. Idhan e ardhi inu wiyo wiyo, yo uziya, yaani ardhi ngepvurao. Neka ardhi ngupvuro, yapvo lazima mndru ake mdziro, ho udziro wa ho upvurwa ne ardhi. Naridje mfano mndru adje djo enda haraka. Eka upasha gari, ngwendo mahala. Ubweze ni dozo dingoni haswa. Le gari lo kadziro hapvo lizilwa uno pepvo. Kiasi ke ngendo lupvimwa lo kadziro. Wandru wadjo endesa gari wo udjuwa kabala, yapvo pvanu yadjo rumia mafura ya ritili 40, ngedjo bidi yarumie mafura ya ritili 50. Hendi, ho kazana lende amvuli la gari, no upepvo pvo upvurao, ngepvuwao mvuli la gari, ibidi irumie mvu ikao tsi nde zahayo. Eka ngerumia mvu ikao tsi nde zahayo, yapvo Mungu aipvendza, yapvo lazima ikonsome zaidi, ilipve zaidi. Basi pvanu e ardhi inu rikantsi, amba trapvo kari hantsi yo harumwa e ardhi. ألم نجعل الأرض كفاتا, epvanu karidjadja ramtsanganyani harumwa e ardhi iyo, ha? Eritsanganyiwadje? Ngapvo walo pvontsi ndo Wafarantsi hale, إذا زلزلت الأرض, walinda wate ntsu iyo. Ngapvo walo udju mwe shipvandre sha ntsi. ألم نجعل الأرض كفاتا. Ye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kadja mwe hantsini, oharumwa shipvandre sha ntsi isho, mlo yapvo, mwabaki yapvo, ya, أحياء, ngapvo walo udju mwe shipvandre sha ntsi, وأمواتا, ngapvo walio ntsini mwe shipvandre sha ntsi. Na ulawana ne hadisi ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Oka mndru katsudjusa karo lenga radji ndwadji, pvatsina uka pvala hashiliya mwanadamu, hashiliya mwana, inu ya hale dunia. Wanu wa mwiso ndasi, ntsudjo pvalisa mkotsa ele kafu ikao, kalidja komelwa ni mbwa, ela inyama, ntsudjo nyenda tanda upvi. Ngapvo wandru watso mwenda o madjivanini, ha? Amtsao kafu, sha tsi kafu pvanu, pvatsuparo pvirambwa pvanu. Eyo mndru udjo le hunu leo, untsi ndo hanyu. Pvanu pvadja wandru, pvanu wandru wandisa Adam. Hata idja wendeleo. ألم نجعل الأرض أحياء وأمواتا. Rohafa, rwalona mo, rohafa. وجعلنا رجالي فيها, harumwa she shipvandre sha ntsi isho isho. Mana ngodjo amba ka ipvane jadhibia, inu asimaku yasiya. رواسي, ritriya nguzo, شامخات, za nvuu kabisa kabisa, pvandru nakomwambiani, nguzo. Kaya ilmu ya majabali, eli rambiwa ne science, ndo ka haina jabali ulionao pvo dju, pvalo windji wahalo ngilo ntsini mwe ardhi. E mbuda wadjo ipvima na jabali ilo na metera 90, yapvo ze metera 60 ngizo ntsini mwe e ardhi. Yapvo izo zonao nde hindrini. Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawala namna yokaya, eshi enkomo, ili rende haraka e lugha, enkomo nge konku, hawika hande hana, ilo, ane sharo labda. Ripvire yapvo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarihifadhi, eze nungu. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. وجعلنا رجالي فيها, harumwa e ardhi iyo, رواسي, nguzo. Yaani Mwenyezi Mungu asisi eziwe izo. شامخات, nde na za nvuu, nde milima, وأسقيناكم, rimnosani, ماء, madji, فراتا, yadjipvao na mema. Wailun, mwangamifu. Enga wano, wa mata'an lil muqwin. Wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haina rifanya urambo ujuzi watru. Mungu akarongoa amba ka pvanu, miongoni mwa ze rahma za Mungu, hafanya uka harumwa mndi. Mndi? Ila miri yatru ila. Wa mata'an lil muqwin. Haye hamndro oharumwa emiri ila. Eshelo wasafiri watsidjo tabi. Undalo ko hamba hapvehetsa. Pvala pvo tsona ibiriti, hweshwa mndro harumwa baadhwi ya miri, apvo wewe ndo tsitsa pvala ta wewe, unandedje. Izo pia rehema Mwenyezi Mungu. Ila tsi akili yatru, sho mndro yehwa hula, hata wakati wewe udjuka uhitaji. Apvo nge kutsuka mdjini no hanyu, ndo renga miri we tsihitsa. Sha, tsodjuwe miri iyo, yaka wewe uroha, udje udjuwe ka pvale miri ila, ngiyo harumwa. Ngapvo mndro ondani mwe emiri ila. Ngwarandza, alhamdulillah. Wajaalna rijaliya fiha, harumwa ardhi. Rawasi, eka kutsuendelea. Rawasiya, eka ngopvena. Rawasiya shamikhatin, izo nguzo. Eka Mwenyezi Mungu asisi, si ngarambo ziwe, sha inu milima ya nvuu, yani, shamikhatin, mile na nvuu, wa askainakum, rimnosani maan, madji furata mema ya asili. Ngale madji yale. Subhanallah. Hamndru tsotsimba djao basi. Hamndru tsotsimba. Mawaneni pvanu yaliyo, angalamba pvya mabushini na omasiwani. Bushini watsamba ngofanyo mba mzaha, omhono unu kodja wasili pvanu tsotsimba djao, tutu, tutu, tutu. Wala madji ngadjao. Bushini. Komori mndru tsimba hata asiwaye, pvatsina uka huone madji yale. Sheni wandru wanikweza hawo, ngodjo unda yembe ya Ngazidja, hawo masiwani, ngedjipvao, hankado djana ila dhaha ni ya Bushini. Mana ile tsokazwa madji dju, ila ya Bushini. Mana ezindru zidjipvao enadi zo wandzo la harumwa eze ntsi kavu. Djeli kwa ngodjo unda ila pvani nyindji ya Bushini, yo nyindji yako haku. Shemba pvititi ya Ngazidja yo ndjemani yo. Baki na ila tartibu, labda tartibu nda ile tsi hawulwa. Sha mdja hunu monelo ndo kolima, no? Kangodjo djoroha pvanu hata, mweze ntsi zo Guadeloupe na ndini. Wasuli Valence, pvanu pva saa mbili ndanu, na gari lendo mbiyo, hawe saa wa nusu, kutsona ndrongo itso ndrovi basi, itso marindi basi, tsi djao. Sengere ndo fanya ile si wenyi djo kanda. Engere ndo ringe place yori wale marindi, esi wenyi djo kanda. Kadjo dura pvanu rikentsi. Mana pvanu pva, opvatru pvatitaku. Sha weni mbapvi yatru ya udjibu alhamdulillahi rabbil alamin. Badi wala amba ka mtsandze djo la hula nge ngariya. Ndizo yaskini, subhanallah. Ngazidja na hanywa. Mzungu atadjo kwa ufasiriwa yelewe kadjelewa. Wende mahala kwa udodja mayembe na mafuri hapva na djana. Saka mndru mwendza hanyo pvala amba, ha? Zinda zila za hunu. Zinda zila za pula no pepo Komori djo. Wanu watse hata, mzungu amba nobo nyinga mwambao. Yata djo kaelewa. Amba wola hata djo udja, atsambare mafuri ya pvane zembe, zinda zila za pula no pepo djuzi Komori zadja hunu. Amba zidjo djadje. Mfikiri ka mi mwidzi, ndzo amba kazi na zezi. Hadanganya. Yani, wala kete shinda stahamili, waona zindru zo hawo. Waona zindru zo hawo. Atsamba, andala mafuri ya papo adjuzo Komori, tsanu adja hunu. Subhanallah bihamdi, subhanallah alazim. Nguna wa undi bo mnyaba ula mtihani mhu. Ngu ngudjo risaidia bi idhnillah. Ila message. Nguna djale wandru watubie ware Mungu, insha Allah Taala. Wana adhabu yo ika Mwenyezi Mungu andzo adjeni yo nyangu. Kam taraku min jannatin wa zuru'in wa na'matin kanu fiha. Impatu kwa nyangu so. Hanu bado zira ntsi yapvo na magari, ra nyumba, ra zahula, ra wandru washe, ra masterehi. Kun fayakun. Inyangu swafi. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahu Jabbar. Wakiswabiri ntsu ila wala wakawa Mwenyezi Mungu kweli Jabbar. Subhanallah. Ntsu ila akauzamisiwa. Mshile mwana mshe akahima harumwa mme, harumwa djazi pvala ngufanyo ndola, he mwana hahe. He mwana hahe ngulola. Nele bali la madji ngalidjao. Ewe mene, namba ya Arhamar Rahim. Atsobaki ne kaulu ya, ya Arhamar Rahim. Imani udjisa, ya Arhamar Rahimin. Ya, mana wone madji heli yadjao, yasa yayindza pia, kapvatsi vuka. Lazima sontsi. Ha, amba nantso profiter le kalima linu ndje nife nilo. Awo ndo pvanu radjo kamba kodo mbada. Amba ya Arhamar Rahim. Imani. Na pvo ndo pvanu, إنما الصبر عند الصدمة الأولى. Mtrume swallallahu alayhi wasallam yahamba. Swibra ndo wakati waremwe handani. Ela ngapvo, ela mbadjo, ela mbandzi, ela mladjo, ela mbandzi yaka urongowa, wandru wakodjo urongowa. Amba جزى الله الشدائد كل خير. Mwenyezi Mungu nadjaze ye mabaya ne zembi haina ndjema, Mungu nadjaze. Hendi, عرفت بها عدوي من صديقي من عدوي. Be mabaya pvo yadjuwa, hudja, tsishindi tsidjuwe mwandzani wangu wa kweli, nani adui wangu. Eka mndru ahundrwa ni baya, mndru udjuwa mwimilia za kweli. Ngwenele ukwezi. Hadja kautimiza hadjamba ka, جراحات السنان لها لئام. Pvanu, iho waduzulwa ha mpanga uzo nonde, ula mndru udjo utrihwa tapvono. Ka mndru aurungu panga uru. ولا يلتام من جرح من جرح اللسان. Wo kuna ushindo kaza dalao hau pasma, hau utriye pvanu ikao, hutrilwa, indi, hutrilwa harumwa jaraha ni ulimi. Ndazindza wanu. Amwandzo nike pvanu mwandzo. O wezi wadjulihanao. Wanadamu, Mwenyezi Mungu haumba wandru. Pvanu wakati mndru udjo uka, mndru udjo parwa ni aibu hata kakadji uka, pvanu minga mno, pvanu ye ufanyo ndami, ngutswandza ahibe tu. Hata pvamba inu dhulma, katsudjuwa dhulma, harenge zinu, hatsanganya zinu, hadjabu, djabu. Kata. Si waziro baadhwi yatru. Ngupvwawa na ye hiba. Hata? Ye ngupvwawa, na unu nguhibo. Ama lazine mabisi. Ela ngapvo carte tsa ila ko, baadhwi ya wandru watsuka ufanya hazi, wanike wayo ka wado zungulia. Zirende wandru zilewe, pvanu pvala ngotswandza mpashia. Hayi, pvanu mwampashie bure. Namba keni, pvanu pvala ngo. Tsandza hadisi. Ishiyo wazungu ndo wanika. Pvanu pvala. Yapvo pvanu djodjo hima apare mndru. Ni mana kula wandru wandru wanono, mana wenda himi ndo aku. Wamasiwani. Wenda himi ndo aku. Sha pvanu pvala. Anza pvashi. Naam. Narende hula, narende hula, narende hula. Halafu pvanu, opvandze ya mirongo, ko bashe ketsu hambwa natsuangalia. Sontsi pia pvanu natsu imagine, ndrongo ndzima basi. Nde midji ralawa, mitukufu. Nde ze ntsi ralawa, mitukufu. Nde she isiwa ralawa, mitukufu. Narenge mdji mdzima basi. E udjo kubali ho mdjini hanyu pvadje wadjeni. Ko wadjeni wala, esa mko ufanya hazi, wo ngwao pvo bangweni, ya uramraha, no ufanya mzaha, na ngwaenshiyo hama ndanyi mfanyo hazi. Bashe kutsuwambia she roho yaho kedjadjo djibiwa. Wewe ngawe na bango mdjini hanyu. Kweni sawa djuo pvo tasi ngotso unda wandru wa mdji mndrwadji. Nami ndo mdji wahangu mimi wadja mwe. Walola, hula ngwaishiyo ngona hazi. Wo pvako bangweni, mwende muhazini, ze mashini, eza zuma, eza kafu, ezo tsindza, ezo rwawa, eza magari, eza mvio. Mlemewe hata. Sabu eka ngwaredjeyiwo pvola hatswa, ngwamhundrawo ni nyinyi pvo bangwe djulu hawo, kandunda hafu, kofia ndjema, ngamlao, ngamnwao, masterehi. Wo ndo wafanyao hazi. Nyi ngamtsingo wala tu. Mafura mema. Halafu ika ngwambiranao nawo, ni mndru ngurengo mna bwati wa dziwa, shelele dziwa, pvo masina. Awu ndo na nyama nyindji, pvo. Ende halali. Nambiye kamdjo kubali. Harumwa emidji yahatru piya, e kawaida mndru tso amba ka, epvala fulani ola lola, epvala, mana kukata paro mwana pvanu. Bani ngapvo nyangwani zo, natso amba ngapvo hazi ya mdji. Epvo yatsoma hunu mdjini, nonge hunu, alola hunu, ngweshi hunu, nguleza hunu, na mwampare yadja afanye hazi. Eka eka na hangu djo parwa, eka ena hangu djo djenda. Ana ula ndo hawo, hasa ngurengo participation. Halafu iyo ndo pvanu Mnyezi Mungu yadjaarira pvanu. Wakomori kwezi. Hau ndo pvanu Mnyezi Mungu yadjaarira pvanu. Mungu adjo rihifadhi, insha Allah Taala. اللهم سلمنا وسلم ديننا. Sha ndo pvanu liyo. Ngapvo mzungu, kwa hafu masikini. Na hafu masiwani, kalola mkomori. Eze ntsu ya paro kaunambia mba ipva ngodjo maesha rakanayo si Wafarantsa, sema ntsudjuwa, kwa mi ndjaka. Ambe almari samiza hata, kadja kusubutu roho. Halafu ndo hantsi ndo, ra mbaba, ra mwana, ini aswani sho, yenda pvala, ateka litso, lidjo vitse sho, shila ho dirisha. Kapvadjaka ruhusa upviro pvondze. Nantsi kwa almatso kamsamiza djao. Lani mana kwata Mitterrand, wakati wandru wamba ngwatsanganya ya Allemagne ngefanyo amani ke ndzima, yetsi mengoni mwa wandru wadjiviwa. Basi wandzani wamwezeza ke manendi, amba pvo wono. Ze kufuru waritsimbe ntswila waritubisa, mi tsidjo handza ikende mbidi. Sha iwe ndo tsanganyiha, ungwa tsi kodjo rangamiza usiku mdzima. Basi, umuhimu. Adjaka ili. Tsamba halafu mkawenshi dje, amba heli rakawenshi mbabangu ya udjuha. Awo mtsiruni hatsatsane shedza shila. Endaro mapvurunko, hau pvurunko isho djo unda habalia ila mine ya mfumo. Sho sho pvontsi, kapvadjaka ruhusa. Amba baya zifanya tentsu ila mana mwishiya. Wengo wana maha 14, 16, wala ngena 20. Hawazo wanayo pvala hata waka sita. Amba randzi leo. Linu fumo niko uwe e mapvurunku, linu ndo ndjo mndru ngane katsi mundru ni pvanu maudu. Namtsambalie batsi lemewa. Apvo ma, siro shindo mlisana. Namtsambalie, linu ndo djo muwani. Apva nenda mrengo lahangu ne mdrumshe hangu basi. Baba ne mana latimu haraka na pvo mlo pvanu. Lazima utsonge ndi. Eka utsonga pvadja telefoni, halafu tsimwambia, djibi amba masikini, masikini andi solila. Tsambeza barindi. Hamba wo mwanamshe wahangu, mbaba mdzima, mdzadze mdzima, randze ntswila radumbiziwa hata leo karidja paro onana, ngasina maha 47. Yaka utsaize coordonnées, wakutsika utsaize coordonnées. Nge ndjuwe kama. Ange pvane dunia ini ipviri wandru wataabiha swafi. Ando pvanu mimi nakandza ndi. Ipviri wandru wataabiha e dunia. Halafu ridja leo, haina ndrongoo zontsi pia ngariziundao. Sha Mwenyezi Mungu narihifadhi. Insha Allah. Yo nde ili wandru wakowenshi yale. Hamba namdjuhe. Haina mndru natsahe ndini. Halafu tsika udja zinu za yazi. Bana baka randze maha 16 hangu. Randze maha 16 au 14 hangu. Mimi maesha hangu, ngami djumwa utsofanya hazi. Hamba pva mi ndja paro fanya, ende hazi ya kombea moko. Enda fanya hazi ya mabare, enda fanya hazi ya aéroport, enda fanya hazi ya, sha ngudjo mzungu. Eka ende hazi ndje heliyo, nana zindru adje tsena ziko pvo hari kadja kandza nambiye. Na mzungu wambia, isa ko amba ka mzungu ye hana be zilo rohoni hayi pia, kapvatsi daba hanawe, yambe rohoni. Mzungu hambe pia. Labda wende warabiha pia, sha mzungu hambe pia. Impossible. Impossible. Basi. Halafu, hanambia uka randze maha 16 iyo, tsifanya hazi hata idje honde pvanu. Ende hata, Mwenyezi Mungu, tsifanya hazi Gabon, tsifanya hazi djao, tsifanya hazi djao. Wende hanambia ka, tsenda Komori ona ajabu. Bele hopihwa hata livi. Bele. Ngani mwezi alama za upesi. Lilo lopviwa dja talivu. Sambe za barindi. Hamba, riparo sapa harendo lila, halafu nyama hula ndani hama bele lila. Rikahula hata irishindi rishukuru randzi. Enyama yapva zende zizinu, hari hama bele la mbiani, ndo urenda djizi. Mengoni mwa uhodari, mengoni mwa ze nyama ikao, zotsaha mndru yapvira mahala mema mbapvi bele la mbe, eka lipviswa wandru. Nganyi na nyina miaunga mtsokonda tsidja unenda. Mparo lila kwa. Izo ndizo nakandza nambe. Ha? Enka mtsokodzea. Rili karidjala, le swala ndapvo. Kamdja paro lila. Basi na mwalile ngamdjo onela dhali. Aibo? Ha? Badi kamdjala nyama ndjema. Hai, iyo mastere ya kweli. Iyo mastere ya kweli. Nyamwambia ni ndrongo, halafu mtsoda zanga mtsingo nangalia. Nganyi ndami au kamtsi ndami. Basi, hakaunonesa, yaani, le kalima ngalisizo yapvo rende udwaji. Hakaunonesa uhodari wa ye kabila ya Kikomori, namna yo piha, na ndapvo washinda warenga bele, mndru ureleso, mndru ureleso, wampiha hata mndru adjo humtafunya, yaani akausifu ye cuisine, yaani le paa la Mkomori, ka kweli Mkomori, ye udjua upamba hindru, wandru, wala. Na ula uhodari, ya uka Mkomori ngena zi, kudona hunu weka upia. Kotsorenga kilo 2 za madji wadjaza, halafu ende wone bahari la ulinda tesa idjoka hutsomi, idjoka hupvwa yo bahari. Nuno alhamdulillah, Kikomori, ye ugarde rangi ya shokola ila ka heni namna idjo fanyia, she rangi ya nyama, yo nyama. Rangi ya nyama, yo nyama. Mina saidiyo wana, mana wana pvakatsina wakati ndjo mabani. Andzo ndo maha ndo wado piha. Au tsi ndizo ngwadjo lila loteli. Ata ntsu wadjo enda hula wanyo wale, mana hula, lazima wadjo. Hula. Hula ngwadjo se adabu hao. Hula. Za loteli nda hunu, sha hula. Hula ndo konono. Idje ruone mwana. Yapvo midumu basi. Lazima ngapvo siku wadjo kubali. Ye, arenge. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yariwafikiye za kheri. فنعم الكريم. وجعلنا فيها رواسي, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amba karidjaanlia, رواسي, izo nguzo, nde majabali, شامخات, mile. Ontsini nano pvo dju, وأسقيناكم, rimnosani, ماء, madji, فراتا, yadjipvao. ويل, wangamifu, يومئذ للمكذبين. Yawambiso zinu ndrabo. Subhanallah. انطلقوا, na mwende, إلى ما كنتم به تكذبون. Na mwende, mwende mwaone zila ikao ndo mwakamba zo ndrabo, mwamba kapvatsi mndro. انطلقوا, na mwende, إلى ظل, harumwa ivuli, ذي ثلاث شعب, zilo na ndavu ndraru. لا ظليل, haina ivuli yapvo. Sho tsi ivuli sha uhifadhi mndru wala yo di, wala ketsu saidia mndru, من اللهب, no uwambi waho mndro ula Mwenyezi Mungu yadjanu. إنها, hakika omndro uwo, ترمي, ngovurizao, بشرر, au nde machenye, كالقصر, hama bundo la nyumba, ilo chenye la mndro, ngoono lila bundo la nyumba, lendo la mie wanu. كأنه, yoka hama, جمالت, hama ngamia, صفر, za dzindzano, na zinu enamna zapvya ngapvo inu, ngapvo mbise, ngapvo esa rikoamba mbe, izo nde zo rikoamba harumwa, ngapvo danda, ngapvo, ha? Ngapvo. Pvanu mdjuwa zindji sha mtsidjamba mi mtsombe pvanu, pvanu yewe fundi pvanu. Pvanu eka nde madzina. Eka Mngu hadjaanlia si watsombe, apvo rifanye hazi yafanywa ni mitrume. Haina no indru itukufu, haina indru shihuntso mndru, sho itukufu. Sha randja pare. Sha pvanu iyo, nakandza mimi niambe baina danda na mbise na mhandu. Pvanu pia madzina wanu mi wadjuwa. Sha ze sura nge tsone, so nde ndo zidjuwa. Sha effort ya uhadisi no wandru, ye madzina mi udjuwa. Tsidjuwa baada mi Mkomori, lazima ndjuwe madzina kikomori. Ama ila ka wende, ndembise, wende djao. Enge tsonesiwayo wadjo nipvira piya. Hadha huwa dhwahir. Mtrume swallallahu alaihi wasallam hamba ka la yatuma, pvanu ye duniya inu uradjiwayo. Wala Imamu Shafi'i nde akaurongowa. Hamba zindru zili, kapvana uzidjuwa itso mtrume basi. Sallallahu alaihi wasallam. Tsi mtrume Muhammad, sha ndi ni mtrume wa umma wa. Ad-dinu, nde dini ni mipaka yayo piya. Wa lugha, na ne lugha yaho wandru wala. Eko udjuwa nde mtrume waho wandru wala. Tawala wadja Mwarabu. Yadwenga mtrume wako, wako, wako. Djumwa mlapviza masiwa na mtsana. Kentsu ila mtrume hamba, eka mumparisa na mtsompweshe itswa inu. Tsilemewa nge dingwa. Yastahamili hata basi. Halafu, wala pvo yazishiya djwa karandzi mtrume yatowa amri, apvo ngapvo zitsaha wandja pvuka pvanu. Yasapva bwibwi pvo masiwa. Endo msihirini, hahundru mndru. Hamwambia kaye mtrume nge, nda hamba nge hawo. Msihirini. Hambe wamviriliao, hamba we kadjopviriliwa. Mvirilo Mungu. Yase bwana wala handja pvala hamba, bana suadu fa qalbi al-yawma matbulun mutayyamun lam yufta maku. وما سعاد غداة البين إذ رحلوا إلا أغن غضيض الطرف هيفاء مقبلة عجزاء مدبرة لا يشتكى قصر منها ولا طول. Handiso sifu mtrume bana. Hena tandje shi uno. Ambe ka mtrume upva uso ngo ne shi, eka upva dingo shi uno shinene. Eka basi ende hata wala ende abaka ولا يتمشى بواديه أخو ثقة. Kapvatsi mndru yadjodjitsambuza, yapvire, osoni mwa Mtrume swallallahu alaihi wasallam. أخو ثقة إلا مطرز الباز, hadjotsulwa ze nguo, والدرسان مسلول, nane ze silaha. Ye maswahaba kwadjaka udjuwa. Mtrume hamba kaye darsani na indri, basi ka, isho sha rabura ka ushisha leo. Mtrume hamba izo nde ze silaha ne mavazi ya Mtrume akawahodji. Zuhair bin Abi Sulma, miongoni mwa wapvandzi wahuu. Basi hasifu Mtrume hata heli Mtrume yafurahi. Ende hata hasifu Mtrume, ende pvanu pvadzima basi nde yakoso sifu Mtrume. Mana ende hamba ka إن الرسول لسيف يستضاء به مهند من سيوف الهند مسلول. Mtrume woyi swallallahu alaihi wasallam, unu upanga watsotolwa ni Mungu subhanahu wa ta'ala, mhali kabisa, miongoni mwe mpanga za Hindi. Mtrume hamba ka, mi mpanga za, mi na mpanga za Hindi, iwo ndo, mi na ndo. Sha yo nde heli ya wapvandzi, pvala wapvandzi wale kawadjibiwa, wambe zilio ne zitsiyo. Yo twabiya kipvandzi. Yo nde ila kaudja ne hadisi ila ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Mwanamshe. Mwanamume pvo. Hadjambia Mtrume ka pvanu, tsiye ha nadhiri. Eka udja Madina, nireme tari, odjumwe she itswa sha. Mtrume hamba ka أوف بنذرك. Ngetekeleze nadhiri ya. Bwana ola reme tari zini unu, hende unu, hadja zungulia pvo. Ayo, wade wakana wandru. Pvaka mndru pvo karibu nasi ula mdjaredjea hadisi yani, nde diwazi. Pvaka mndru aka karibu nasi ula bayari kaende mahala ngware moto arabu. Ye uho djumwe meza zinata. Wala ngori poshewo. Uti, hata ntsu ile. Wamba leo kutsudja. Hali yamini, hali yamini. Hasi. Hata hadjo henda, wadenda ula uwo, watsomwona bwana ula hadjo ya tsiko zikule. Basi. Ano nyoma, mbake pvale za uhunendi. Hamba hula rendero nehe. Awe kandja ho ula hadjo ya uti sino. Basi woyi, Zuhair bin Abi Sulma, basi pvala hasifu Mtrume hata, swallallahu alaihi wasallam. Hata Mtrume hamnika mharuma. Mtrume hatowa mharuma hamnika. Ko mharuma uwo, udja ukaya, udja ukopoteya wakati wa Sayyidina Uthman bin Affan, فيما قيل في السيرة. Yakahulwa, anaenda hata uhulwa. Yenda hata iroha pvo tsena ende mahala hundru hata. Fikiri uka hisiza indata. Uka hisiza hunu Iraq. Asi, eka ndo wandza wangalie harumwa swifa, pvala ngapvo tsola kausifu. Subhanallah, yo kufuru ndupvo. Amba ka ما شئت لا ما شاءت الأقدار، فاحكم فأنت الواحد القهار. Izo wandzao nde zidjo urendeha, tsi ndizo Mngu yapanga. Namza. Nge wapvandzi wala, والشعراء يتبعهم الغاوون. Yasi wasa, نحن بعد إلا. الحمد لله رب العالمين. Basi ya ushashi, mbandzi yadjoka amba mirongozi dunge ndziya djao, pvatsina ka hundru ipveru pvala, ikao she ipveru shila ngashiminyao zindji ya izo ye yakusudia. Basi pvala, ramba Zuhair bin Abi Sulma, aswifu Mtrume swallallahu alaihi wasallam, Mtrume akauhodji wana, e darsani ndiye, Waarabu kwadjaka udjuwa, wala Waarabu. قال تعالى: انطلقوا, namwende, إلى ظل, harumwa ivuli, ذي ثلاث شعب, ikao ngisho na ndravu ndraru. لا ظليل, kashitsufiniha kangawo ivulini, ولا يغني, wala kasuhuntsa, kasufaidisha, من اللهب, na ila wambi waho mndro uhudjiliyao. Pvanu mndru aindja harumwa ivuli, yapvo aprotégeha, sha pvanu kutsu protégeha. إنها, hakika iyo, ترمي, ngevurizao masheni, بشرر, shambwa sheni, كالقصر, hama djumba, yaani hama bundo litsingozi, كأنه جمالة, hama ngamia ikao صفر, yaani ngizo hama za zinzani, ila ni mana kautabia baina danda na mbise, mana ngiyo na udzinzani, ngiyo na rangi ya kafu, yaende ya udu, halafu tsika mwambia ni zendraru, mtsungo enzi mwamyandzao, mdje myambe apvo. Ya. Insha Allah Taala. ويل, wangamifu, يومئذ, ya ntsu iyo, للمكذبين, ya wandru wambiso ndrabo. Haina ndrongoo zambwa ni Mungu watsoma ndrabo. هذا يوم, unu usiku ikao, لا ينطقون, kwatsina ruhusa yo rongowa. Kwatsina ruhusa yo. ولا يؤذن لهم, wala kwana unikiwa ruhusa, فيعتذرون, wadjo tsaha udhuru. سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم. Entsu ya kiyama, unu sisi ngasi wandru mahodari, baadhwi ya wandru wodjifanya uka hama ne mavoka, baadhwi ya wandru wamba ka, amdjena na mdeme hoja mbili yapvo, ndjeni mshinde. La, sho usoni mwa Mungu la. Hadithi ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Waneka ngasi wema unu ngodjo risaidiye iho eka Mungu apvendze. Waka mndru adjwandza Mtrume wako swallallahu alaihi wasallam. Ye swala Mtrume kadozini, alayhi salatu wassalam. Ngwadja mwe raba la malene. Hapara no wandru hata tashi. Na dene ndru sha pewu. Hata yo djo uziya wandru watsirwa oho malahoni. Kamdunge na haya. Sha la wandzo mapesa amvu. Hata dingo shangaza keka ndjale mapesa. Mndru yakazana hata mpaka yake badala obwidzi. Damu ya bwidzi ya pewu. Amndru kadjuredjei ka pvanu wapvandzi fani. No, no. Hali yanu basi ya asadi wasi. Khalas. E bwana wayenda wono mndru, wamwambia kashiya. Ngamilwa mahala fulani na fulani na fulani. Tsina ushindo ulipve malene yaho. Eza kweli ndizo. Haizo mwandzo nike mapesa nalipve wala, eke uniyonda wawe she. Wala bwana wala mwambia ka ndrongoo djo nilipva ndi. Hamnika dati. Ala mndru ulo na tabu nane dati yetsoko mhononi, ye uipanga balahe. Unge na tabu. Enda mwambia ula mndru. Ela arengeze mali amnika enda alipve wala pia kweli abaki na mndru mdzima basi. Bwana ula alinde hata kadjenda, hata ntsu ila mpara. Apva le ntsu wakaudjo hangu, tsamba unilipve mapesa hangu. Unikana dati, sa ipviri, yerifanya djapva. Amba hata mimi ntsudjuwa rifanya dje. Ela unika muda, amba kweli tsu unika muda. E mapesa, amba ntsina. Ya wanu ntsina iyo lugha ndafu. Hanu hamba ngamina ngodoheza mndru no tsisa mndru na pvala kapvatsi. Ola amba inga ridjofanya, amba almuradi mi amwandzo mapesa. Amba almuradi pvangu ntsinayo. Hamba ngena na ushitaki, hamba ngena nshitaki. Apvo ntsu ila ende ula mahakamani, ende amshitaki. Emapesa kweli tsiyarenge, edjau djau kweli tsiyarenge. Mapesa urenge, amba tsirenge. Emana utsoliva nde, amba pvandjara uliva, sha ntsina. Amba pvale ambo muda ndawe, amba mwesheleo ndo ke amba ndami, sha ntsina. Kadhi amwambia ka apvo eke eli, orandzile apva mtsofunga, kutsina ruhusa enda mahala. Halafu ese lamba kadhi ka, tsikubali. Baada tsifanya kosa, apvo lazima nifunge. Sha eze mazaha. Tsidjandza pvangu, mimi unipve, na laho wandru zangu, ne mdrumshe wangu, na mbabangu, na mdzadze wangu, wana mwono wana. Niwambe ka pvanu apva mwendo nafungwa, ntsudjuwa mndru ufungulwa ndini, na mapesa mendji. No ntsina hata. La ilaha illallah. Kadhi amba ka, ye udjo urenge jukumu ndo. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Bwana wala hangalo mahakamani ulata, hangalo mahakamani ulata. Hamba eka mimi uhwambiyo ndjadja. Eka mimi uhwambiyo ndjadja. Iyo neke ushahidi waho ka mi tsi mengoni mwa wandru waho umma wa Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E jukumu yangu Mtrume basi. Ah! Hamba oui. Hamba udjo shiye heli yo ndo, hamba, ah, na wangalie heli wandza. Sha, eka mimi ndjadja, mushuhudizo ka Mtrume atsi nshafiye ntsu ya kiyama. La kadhi amwangalia hata. Hamba ngenda laho wandru uzo. Nge udjo uredjeya. Famiyi ndjema udjisa. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Nde ulala, ulo wa mzaa, adja. Kwamba indo ne mdrumshe wale, ndi. Wandzo kodja nimwoneni, sha wana mnafungwa. Hambeza hundre ndi, amwambie la hadithi hata iwasi. Hamba ye kadhi ya samwidze mana kaupvulile ndi. Hamba, tsamba ke jukumu yangu Mtrume sallallahu alaihi wasallam. E mwanamshe ulo hamba kali nusalli ala ma fakarak. Ngena ruswali so mswali ya Mtrume hata ntsina baha. Ba wende akausonga udje hunu. Waswala Mtrume pvalata, waleo walala, siku ngwendo waashe. Akatabiri naona. اللهم صل وسلم عليه. Haono Mtrume sallallahu alaihi wasallam. Mtrume amwambia kawe, djuwa pvo tasi, enda ambie mfaume yahulipve mapesa udjo ulipve maleni. Eka huzisa, yahambia ndopvi, mndru mwamba ka Mtrume sallallahu alaihi wasallam. Amnalipvwa we. Tsena Mtrume amnikeze sula pia. Amwambia keke mndru wo hwende, yaulipve maleni yao, yaunike mapesa yao, udjo nenda djezi. Hamba ka ye dalili yaho na Mtrume ndi, mwambie ka Mtrume amba nihwambie uka, wewe mfaume, we uswala Mtrume nkado shihwi haina masihu. Juzi hupvewa, she hisabu shika shashi, sha Mngu ashitimizi shikamili. Bwana wala subhana. Kwa ila kweli ndi azi, ye ndo swala Mtrume. Nkado shihwi. Ya jola. Au mfaume mwema. تلك الرسل. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Amba enda mbe mfaume, yaunike mapesa. Basi wadjuha pvala hende. Odi karimu. Mfaume amba ye wendo, ame mfula. Ye hunu, mapvantsi ruma kwezi. Bismillah, tafadhali. Pvala mfaume kwa harawishiya. Miongoni mwa wema wa mfaume. Pvanu mfaume randzi Mngu yaumbe dunia tayidja ndo mwiso. Enguzo za mfaume zindji, e handani hwishiya fitina. Handani hwishiya fitina. Yata mhuu wa hirimu la hatru, eka mbwa ye mhuu wa hirimu, yotsorwa, sha pvo ye lazima ke fitina. Lazima ke fitina. Hata she wa Shadhili na Kadiri, yetso trilwa fitina, randzi kabala fulani nge duni. Astaghfirullah. Bref. Hamba kapvantsi ruma hunu ni Mtrume sallallahu alaihi wasallam. Hanambia uka ngamyilwa malene nayafanya, ikao itsongo tsendo ufungwa, tsitsaha ruhusa tsibuliwa, tsende tsidja, tsamba ulipve malene yao pia ba ngodjo ushinda uyalipve. Kaumamba kamwe, kani mapesa amina, sha ngapvo ze dalili. Eba ni mane. Amba wewe, mtrume hanamba ka wo swala mtrume nkado shihwi, haina masihu. Duzi ubuwe wamba be, sha Mngu hatimizishe hisabu. Bwana wala angalia, ndje bwana wala ntsingoni. Hamba mndru ulipve malene, ni hupve na yahaho, we mndru wenda ta, wanambia izo nifanyao masihu ka mtrume nda yambia. Lazima ni. Sallu ala man salla alayhi. Wamba we mndru mtukufu. Wewe mndru mtukufu. Hambu subala ililata. Hamnika mapesa. Hamnika na yahahe. Wala harwa la mapesa, hende, hanike mwenye deni, wala ndo kwendo mba ya haraya. Mba, mi tsika uyilo, eba na pvamdru Ahmed, kontswa mwana renge, ya na pvamdru Ahmed. Mimi tsika uyilwa, tsipvwa mapesa nalipve deni. Eka amba pvaho djibiwa hata ni mtrume, ba ngo nikoya, pvo mimi ndjafanya uhalali. Mana tsika, ndjakana hindru, tsinikiwa, eba na pvamdru kofanya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Henda wono la kadhi. Amnike mapesa mba tsidja nifanye. Kadhi hamwambia, kaye pvanu idjia eti, hamwambie hadisi. Kadhi atsofo pvande. Hamdjo zungoni pvahe, hamnika na mapesa pvahe. Amba, eba ngarivumbulwao iho, osoni mwa Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Anze nongozi. Ba yinu mpaka ndapvaha. Mpaka ndapvaha ngefanywa hazi. Amumniko ni mea. Yinu mpaka ndapvaha ngefanywa hazi. Salatu ala nabi. Ba ishe djo kantsa shi shene kenda hafu. Ikena ikhlas. Ngodjo ona. Ngodjo honda iho ndo atsiyo. Na ngedjo hutoshe maesha. وأنت باب الله أي امرئ أتاك من غيره لم يدخل. Abdurrahim al-Bur'i. Hamba ka wendo mlango wa Mnyezi Mngu bo mtrume. Haina mndru yapvira mndru adjikana undjia, mpaka apviroha. وعزتي وجلالي. Inge wandru wadje ntsu ya kiyama. واستفتحوا كل باب. Wafanya ibada djao. Emitrume piya. لم يدخلوها, kwana undjia mbepvoni, حتى يأتوا خلفك يا حبيبي يا محمد. Mpaka wadjo dingoni mwaho. Pvantsi Mngu harandza hata ha sababu ya mtrume, swallallahu alayhi wasallam. Mtrume nde udjo trende yandjie, pvatsu sisi rindjie, nge mitrume wandru wadji wadondjia. Yo bahati Mngu harinika. She ngaridjuwao sisi isho ranikiwa. Laza shauke. إلى عرفات الله يا خير زائر، عليك سلام الله يا عرفات. ويوم تولي وجهك ناضرا وسيما مجال البشر والقسمات، على كل ركن بالحجاز ملائك تزف تحية الله والبركات. وزمزم تجري بين عينيك أعينا من الكوثر المعسول منفجرات. وما سكب الميزاب ماء وإنما أفاض عليك الخير والبركات. Kausifu Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Enamna yakaenda Maka, enamna yakaroho. Ba yadjamba kaye kangoroho Maka, haina mbepve ngotsohundra daika, lihudjibu we salamu ya Mtrume swallallahu alayhi wasallam. Enamba kaya. Wala mene. Waze kamlunganza shile baadhi ya abiyati, sha ngazidjo djaba, insha Allah taala. إذا زرت يا مولاي قبر محمد. Eka wenda tawasili le kaburi la Mtrume. ومثلت بين المظلمة العذرات. Wenda taukabili e raudha ya Mtrume swallallahu alayhi wasallam. وفاضت من الدمع العيون مهابة. Ngotsona matsozi ngatsi ngosi hatuba tsina sababu. لأحمد بين الستر والحجرات. Pvo waswili Mtrume swallallahu alayhi wa sallam. فقل لرسول الله يا خير زائر أبثك ما تدري من الحسرات. Mbiye Mtrume, tsika udja nihambe zazidi. Wandru walo ya pvontsi piya, ka أصحاب كهف في عميق سبات. Walala piya, umma wa Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, rilala ngatsi ngo linde bure, na pvo tsi ndo ka ulazimu rifanye jitihadi djendje. Mtrume yandje mepvoni, pvatsu rimdunge swallallahu alayhi wa sallam. Za bonne matsa zila, اللهم رب هذه الدعوة والصلاة, ila mengoni mwa za bonne. Kangwandzo kena carte, ndo pashe mabisi ya wandru bure, ila mengoni mwa. Awetsa. Haina pvanu Mtrume swallallahu alayhi wa sallam yavumbulwa. Umswaliye Mtrume, umtukuze Mtrume. Ufanye twaa. Se bwana woyi maskini. La ilaha illallah. Sha angalia kana mdrumshe mwema. Kadjamba wo ndo mwiso wa bo mwendza shonga. Ngodjo fa prison. Non, non. Hamba لنصلي على من أنفقك من السجن. Hamba nariswaliye mndru yatsonga watolo prison. Wandisa pvala, اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على، Mwenyezi Mungu awarikeze maza. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم. وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا محمد في العالمين إنك حميد مجيد. ويل, wangamifu, يومئذ, usiku uwo, للمكذبين, wandru wambiso ndrabo. هذا, usiku unu, يوم, unu usiku ikao, لا ينطقون, kwatsina ruhusa ya urongowa. ولا يؤذن لهم, wala kwana unikwa ruhusa, فيعتذرون, wadjo amba narisamihilwa. No, ruhusa kaitsi. ويل, wangamifu, للمكذبين, wandru ikao ndo wakawakadhibisha entsu ya kiyama. هذا يوم الفصل, unu usiku randza wao, wendo mbepvoni, wendo mdroni. جمعناكم, ndimundjiliani pvanu piya, والأولين, rowa mwando, rowa mwiso. فإن كان لكم كيد, yapvo apva Mngu watoreo, eka nganyina zitimbi, ngamdjo shinda mfanye ndrongo, mundhuru, فكيدون, namfanye. Eka nganyina ndrongo, namfanye. ويل, wangamifu, يومئذ, usiku uwo, للمكذبين, wandru wambiso ndrabo. إن, hakika, المتقين, wandru waro Mngu, nguna ritari mwele sinzo ilo, insha Allah, في ظلال, ngwadjo ka harumwa zivuli, وعيون, na madziwa madji, وفواكه, na marunda ya haina namna, مما يشتهون, izo wo watamanio, ngwadjo ndo wambiwa كلوا, namle, واشربوا, namle, هنيئا, uzade na furaha, wamlao, بما كنتم, zinu apva nda zila ikao ndo nyinyi mwaka, تعملون, mwaka pvanu duniani mfanya hazi zindji, mka uswali, wandru walala, mka wana ndza, wandru waka ukura, كلوا, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngwambo ka namle, واشربوا, namle, هنيئا, ha furaha na uzade, zisihen, بما كنتم تعملون, izo ikao ndo mwaka ufanya. إنا كذلك, hakika sisi wadjao, نجزي المحسنين. Sisi iyo nde namna riko ulipva wala wandru ikao ndo wafanya wema. Wafanya wema ngadjo walipva ndjema. ويل, wangamifu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adjo wanika, للمكذبين, wala wandru ikao ndo waka ukadhibisha emirongo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, teledzaha linu la hadja la wahundra. Le kalima linu liredjea ta asharat, kado kume, ويل, shonga, ويل, shonga, ويل, shonga. كلوا, ngwadjo ambiwa, كلوا, namle, وتمتعوا. Namle hunu duniani mfanye zo mwandzao, وتمتعوا, namsterehe, قليلا, ohai wa dunia unu mshashi, إنكم مجرمون. Sabu nyi wayi, randzi nganyi wayi, namle, mle, kapvatsi mdjozi. ويل, wangamifu. يومئذ, usiku uwo, للمكذبين, ya wandru wakadhibishao emirongo ya Mwenyezi Mungu. وإذا قيل لهم, eka wambiwa, اركعوا, namswali, sujudu, لا يركعون, ukwakubali. Ila توفيق من الله، توفيق من الله. Mndru uswali, eka kadja swali, dzalo tsumshishia. Mndru tsu swali, eka pvirwa ni vindi, pvala ila bahati, apvo ishila kashina ulipvwa, apvo ngondo undrwadje. Apvo ndo pvanu pvadjo ya hikima ya hindri. Pvala pvadja ndrongo zindji. Harumwa usulul fiqh, wanazioni ngwambao heli. Haina ivindi, haina ndrongo, Mwenyezi Mungu yazikaziza wakati, iko wakati ula za hadja kazidjafanyiwa, yapvo zitsifanyiwa. Ba. Na zendo fanyiwa Mngu hakaza wakati wahe, pvaudja kofanya wakati wahe. Badi. Ngapvo exception. Badi, eka ukana udhuru. Eka ukana udhuru, ze ndrongoo zila, udjuwa uzifanya, mana esha huziya ndo udhuru. Elewana kwezi? Esha huziya. O masala fikiya muhimu swafi. Sha yo tsi kweli ya uka swala ipvira mndru yeke swaliwa tsena. Lana na hadith, من ترك صلاة كتب اسمه على باب جهنم ولا يمحى حتى يصليها. Haina mndru yarantsi ipvindi, le dzina lahe lo andziwa harumwa mlango wa mndro wa jahannama, lo kalizimwa mpaka ya iswali. Yapvo mpaka ya iswali, au bimaana nende ya iswali, le dzina lahe lidjoka yali. Khalas? Allah. Haya. Udhuru. Amma utsoka ntsi djao, hindru shiupvire. Na hindru shikana wakati wahasho. Hama nda inu, الحج أشهر معلومات. Kuna udjo rengo mwezi wa Shaabani wamba ngwendo wa hedji. Amma Ramadhani, mndru kudjo fanya umra au Shaabani. Na pvo ngapvo hadithi yapveshelwa na Abu Daud. Imamu Abu Daud hamba ka, عمرة في رمضان كحجة معي. Yo hadithi ya Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Haina mndru afanya umra Ramadhani, unge hama hedji nena mimi Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Nge Mngu na wapve bahati ndjema wahenda, na wadjoka henda maskini. Mana ngapvo wahenda wadjoka iminya iho. Hizo ambao, mana pvanu ika mndru ende mahala, ngiazo mndru ya garde mbapvi, olime wa. Sha mndru yatsende hamba mbi hata ikapvala hali pvina wili ya bure, wenda iyo, hata idje, iwaswili pvanu. Haizo wanazioni, ye wa ushahidi wa pvili. Mtrume swallallahu alaihi wasallam haka harumwa nkodo. Ingo paro Khandak. Nkodo ini ika ndziro. Mana baanda ika wanwa, Mtrume hambia maswahaba ukaya, pvanu enkodo inu, rika udja pvanu, ridje riwane nkodo inu ritsidjo angamila pvanu. Na pvo Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala haridjaaliya, oharumwa enkodo inu, emana raka udja hunu, watsidjo enda Madina, wauwa wanawashe, wauwa wandru maduhazi na watoto watiti. Ende mana raka udja pvanu. Rife sisi ha ufidiya wao. Ye pvanu pvanga djo kama. Ala ndo pvanu pvaka udja hadithi ya Salman al-Farisi. Ma'a al-asaf shadid. Komori nge wanazioni kamwe. Nge wanazioni kamwe. Sha mna kosa djo iya rehwa hata, tswende ado zunguliya hata. Habaki basi nge tadji. Ala kulli hal. Sha mwamini. Ka labda nda ila kingazidja ulelo daba kalirongozi. Au ngwatsi ngorantsi wandru wabaki madjudju basi. Na mswiba eka kwatsudjuwa mana ye hadithi. Inde ele kiswa kaudja. Mtrume swallallahu alaihi wa alihi wasallam, baanda zila ngazifanyishiyao, wandru wandiswanyisana. Fulani na fulani ngwatsimbo ngama, fulani na fulani ngwatsimbo ngama. Mana Salman al-Farisi, hamba ukaya pvanu ye akili ridjo rumia, ndo tsimba ngama kuu. Rifiniha hama mahuri pvo dju, wala wehidja, wado dzubu mo ngamani, ndo djoshinda riwane nao. Tsi ndizo, weso mdjini ilodza. Halafu ezela pvo wandru wanyisiwao, Salmana kana pvu. Ezela Mtrume hamba ka سلمان منا أهل البيت. Salmani nake harumwa ekipu yatru yotsimba. Yotsimba. Halafu ala kulli hali randzi ntsu yata leo wandru kwatsi wadjinga. Yoka kwatsudjuwa mana hindrini. Neka ngwao yapvo, ya umaskini, إنا لله وإنا إليه راجعون. Apvo pepvo wa juzi mwangu. Soko lazimu ike wala wahangulwa. Mana apvo kapvatsi ndru hula. Apvo kapvatsi ndru sha mana. Inda ila hindri. فذاك الذي إن عاش لم ينتفع به، وإن مات لم تبكي عليه أقاربه. Wo mndru ikao eka ngayenshi, katsina maana, neka hafu hata wandruze watsimlilia. Mana kwadjatswa hindru. Khalas. Halafu harumwa ula mwanyiso wa eze groupe, ndo naredjei harumwa e sira. Mana sira la budda minha. السيرة لا بد منها. Uwo ndo mwendo wa Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Baanda pvala Mtrume hamba ka Salman al-Farisi nake unu. Mana ula kaushinda yetsimba ko ha wakati kweni mndru atsokandza ye yamrenge. Harumwa omtsimbo. Ange wala amba ka Salman minna ahlal baiti, ya wale farisani mniko sharifu, Salman minna. Wala wajinga tu wala. Wala wandru. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngudjo rafikia, ketsina maana, ala saifuze. Ila tsamba itsi paro kosa ila. Oneka wandru ngurumio akili na hikma. Kaira ilmu na akili, mana akili, mndru tsukana nge adjo rumia. Salman al-Faris, wala ndo pvanu Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, yamba Salmanu minna ahlal bait, yaani Salmani nge harumwa ye ekipu yahatru, wakati unu ikao sisi ngarumiao ze ndrongoo zinu, yapvo Salmanu minna, Salmani nge pvadzima nasi. Iyo nde maana ye mirongoo, sha kadjaka amba ndrongoo ya nasaba, Salmani ye Salmani, ye Mfursi, katsina mabadilio yontsi pia, ye Mfursi. Hama ndeli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muumba, ye Mfursi, katsina mushkili hata, sha ye mirongoo idja ye namna inu, pvanu Mtrume akamba Salmanu minna ahlal bait. Sha ketsuhusu sharifu, ahlal bait, hata Mtrume swallallahu alayhi wa sallam, wana Mtrume pia kwadja ihundra, Mtrume akaumnika, aski ngawo shetsisho, wala, sha baadhwi wandru wamba ka Sheikh al-Islam, akamba ari sharifu ndrabo, djamna, djamna. Sheikh al-Islam, mi tsisomo shiyo sha, kwesho, sho, katsi pvandru, sha ntsu djomani, risala, indi. Tsina zamba ndo, amba ahlul baiti, hum Muhammad, hum Muhammad, wa Ali, wa Fatima, wal Hasani, wal Husaini, wa auladihima, wa man tanasala minhuma ila yaumil qiyama. Hayamba ndo swafi. Hayamba ndo swafi. Sha wandizo zambwao, pvanu kapvatsi mirongoo ya tabu, ama mirongoo ya ankulia. Ngao mafujari, kweka warenge mirongoo, basi yapvo idjaza mirongoo hata. Ntsamba kadjakosa mahala undru adjima, nawe mwana Adam. Sha luhumul ulama sumumu masmuma. Pvanu wanazioni, tsi ndasi ramba ore pvware henda. Sha wanazioni wahuu, eze wo zahao, ze nyama zahao, izo sumu. Yawo eka wendo ndjo pvo hari yapvo ngwandzo mwiso mwi udje ukamilishe. Ngwandzo Mwenyezi Mungu yadje yaunike mwiso mwi. Wal iyadhu billahi, Mungu ngudjo rihifadhwi, eka Mungu apvendze, rife wema sontsi pia, sha Sheikh al-Islam yambeli. Mimi iyo shahidi wangu nui. Amba, Ahli Baiti Rasul, Muhammad, wa Ali, wa Fatima, wal Hasan, wal Husain, wa auladihima, wa man tanasala minhuma ila yaumi. Pvanu mwana Adam, ngamdjo ka ngarambo zindji, sha pvanu mwana Adam, ngapvo zindru ko, yeka djuzidiwaza, yeka djuzidiwaza. Neka diwaza pvwetsi mwana Adam. Sontsi pia nyi mdingo no plus. Sha, pvala ngapvo majumba tsi yalaliyo. Halafu kamtsudjuwa ye mafoto yaliyo. Sha uka pvala pvona majumba, ngamwona. Ndrabo kweli. Yewa, kamwendo vyo pori, ngamwona ye meli zinkuu zilo pvala nembwa. Eza, kamtsuzidjuwa. Sha ini mndrenda pvahanu, pvona athari. Pvona athari, kwa mwana Adam, yeka djuzidiwaza. Bayi harumwa isho, isho tsena, ngodjo ona ka ile kalima ilo la Ahli Bait, ya hindrini. Hadja kautowa harumwa pvala, "قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى." ويل, wangamifu, للمكذبين, wambisao ndrabo, كلوا, namle, وتمتعوا, namsterehi, قليلا, ha ushashi, إنكم مجرمون, ba nyi wayi ngamwendo huyi. ويل, wangamifu, يومئذ, usiku, للمكذبين, ya wandru wambisao ndrabo, na wamba ndrabo, ye dini ndrabo. وإذا قيل لهم, yeka wambiwe hunu, اركعوا, namswali, لا يركعون, kwadjakiri, kwadjaparo kiri waswali, hawo swali, wadiwa rantsi. ويل, wangamifu, na shonga sha wadunga, للمكذبين, wandru wambisao ndrabo ye dini ya Mungu na mtrume. فبأي حديث, ye mirongo hindrini tsena, بعده, baada he Kur'ani, ikao yambwa yamba Mungu waye, يؤمنون, wadjo kubali, wadunge mirongo iyo. الله ورسوله. أستغفر الله. سبحانك اللهم وبحمدك. Na ngapvo swala apvo, tsi djambidi, ngapvo maswala djombidi mndru, ha? Ha, bismillah. Yo ukiri apvaha inu yende yakana be ukana mzi yotowe kafara ba apvaha, mathalan, mwono ka, mwade wahangu woyi, au mze wahangu woyi, katsina akili neti ngama mwana mtiti. Yeah. Ukiri niziye na be mtolo. Halafu ngoziyo baada katsina akili. Katsina akili. Mngu nambe ne elimu sha ika juzi lo heli yo. Nde mana itolo. Nge akana akili hadjafanya. Ha. Mngu namsamihini. No maswala yanu eka ngamweshiyo na wandru ngasi hule, ngapvo hofu. Mndru kafara, esho ndi, mbatsole adjo itowa yo. Hauna tsamba yo ni ndjamba mndru asaidiye. Mndru akotiza harumwa sila. Yo ngu itowa hata yadje yafe kwa. C'est tout. Eka hafu mndru kamtole, ndele djawabu la. Eka hafu, mndru kamtole. Sha ula mndru akapvala, kaulazimu afunge, ula mndru akapvala, kaulazimu. Hadja apva katsuzifanya tsena. Ila ndo tsumu yahe zila umfanya. Eka mwana mwema mfanyiye. Eke mndru waenda djitole hudja. Ya uka wana apvaha. Ngapvo hama nda unu wade, wal iyadhu billahi, Alzheimer. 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 Fikiri pvala. Ena tsika zundu remera ni dede pvanu, kari nga mndru ntsawo tsidjira nzidja no sha. Bari tsitsi nzindola ya mndru msha, hina pvo nge mziro tsimbiza. Tsi wandru nodjuwa. Maski. Ena za Nyerere, mwisho wa matope wa sugu. Riwelelwa madja nkudata, risungu hanyi pado. Yo tsi ndo kunidjuwa. No mdjina vumbuliwa ndja paro funga ndola, iyo, wana ndja paro ndedi. Wanu mndru ndo localiser miro. Nguna mbero, labda wo fundi mndru adje, halafu mwenzele ngozi nyangu ndami, atsudja ndembele. Na mfikiro mdji wo mdzima. Mana ngapvo mndru adja ndo sambia rambize, rambize, shero yangu itaka ukiri. Wakati ero yangu, sambia ngari mndru mdzima. Ende ipara nzike uti. Sha baada pvala tsipara mndru tsimnika mba wondo mbize ngena mezi sita mndru dunia. Tsimpara tsimlapviza ndro. Tsimlapviza ndro. Hata tsidjiviwa. Tsidjiviwa. Mana ala kulli hal. Pvanu pvona mndru kweyambiswa ndrabo. Sha, eka mimi tsifanya, pvo wandru wadji pia ngwadjofanya. Wadjamba ngamwonao. Kotso handisa. Pvanu mbiza mzungu tsi haramu, no mitsikiri, eka zidjezo mbiza mzungu mirumo wa wandru wende wafanya. Mana nendo fanya mimi ngamwonao, wala ramba atrende nge ihungu tso mbiza wazungu. Mdjofanya. Umbiza mwana wa mndru ika omba baya randja paro mbiza. Nyuka iwo mndru nikazeze ndrabo. Sha tsi ndrabo. Izo kazifanyana nami izo. Izo zofanyana na wala wedzi wale, watsambaliwe wale mwenye. Tsa wala kwa ye fundi tu, ye maulidani no, ye djumwani no, ye msirini no, ye dhikirini no, ye mawiwi no. Sha ye fundi. Owendji. Halafu, awo ndo pvanu wale hatwari. Nge Mwenyezi Mungu ngudjo rihifadhwi, inshallah. Sha ngotoka. Ushiyao. Bismillah. Salam. Na mwana hadja, na mbaba ya mwana hadja, na mamdru ni bazima djamata. Eno tu binada sisi ngela mwana, kaya mwana kula bo hangu. Hapa, hapa, hapa. Na mwana mshe afungula. Hata ile wa samami ya kwenye ni bazima djamata. Yabo mna sa, mna sa, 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 Nomba pvinaishi yeka tselewa. Ye mapesa yakaunika ndo, ne mahakama unde Hamza. Mapesa yahaho, she yahunika ndo. Wo ndo waharaunika unde sirikali. Wo waharaunika? Au kana unika? No izo mimi ndjo amba kwezi. صلوا على النبي. Izo nakandza nambe, ndo uka Mnyezi Mungu arinike imani na ikhlas, mana pvanu inu, ndo ikotsonga wandru werenda nayi. Mndru udjo amba tsirende ndjema, tsilipvwa nayi, tsimonesa ne kiswa ya mwana Hadji Abdillah Ahmad juzi. Kawo motro, wa Uvuvuni, na Domoni, Mbude. Yaona Armenie, yendo tawali ya Mngazidja pvamba subuti ukome apvo. Ende damu yahatru kerendwa nayo. Ola aredjei ntswararu, yabala ponyari, yadja yamdunga na Wangazidja pvala. Hata hafa. Halafu, mndru tsodo angalie. Awo kaze ndrongo zinu zo tsi nyangu. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apange ziumbe zahe wadje namna iyo. Apvo nge atwani. Eheli naelewa kiswa, mimi eheli naelewa, ndo ukaya wewe usaidia mndru yatsifungwa, yatsiredjeziwa, yatsidhulumi. Halafu zila ndrabo zawo ne daula wakaufanya, yao makosa ko ngafanyao hunu, sha ngao baina, baina. Kaipva ne baina uvukisha mndru Islamu, ne baina udhulumu we ya kanyangu ndayi, mndru Islamu ngaipvendza aula, mvukisha. Ufanye zao. Inu ndjo amba utsi décourager. Eka usiku ndo ati ngwandzo urende zema, mndru tsorenda zema, mndru kamba uka, wala tsi mndrende no ndja hundra. Mana nde tabu ya wandru walo pvanu, haina uliyo ngutsobayo mlango tsirende zindru ati ya mndru ati. Sha wao lazima wahulipve, ngwe shokozi? Zangu ndjama wende wayatsaya, utsinena uyatsaya, wahu, waiho. Sha tsamba lazima wahulipve. Ha? Ha. Yakati unu msirini? Aya, swala lasa. Naam, wadje swala. Wesa yewe ndo zisende. Abala swala ndi, bismillah. Inge djaparo lingane mi ndo, inge djotsa endini mu. Naam? Aha. Mba ndrongo nyangu, pvani ndo fanywa inu, inu. Ha? Eza iyo, eza iyo. Naam. Décembre. Aha. Aha. Mwesa ineleze ndro nielewe. Kudjema pvanu pvadzima hata. Aha, uroho dahoni. Hau mndru aroho dahoni we. Kudjema pvanu pvadzima. Kari unambia ukatsi roho hangu mois de décembre, ya taba yo twalaka, utsi twalaka, mdjodjo unamza. Sha wandisa twalaka, iyo yapvo mimi mdjo wambiaje. Ha? Utsodjipvatsa wawe, rawe djapvatsiwa. Ha? Wo. Nambiye. Ha? Nde hali iyo, mndru aroho hahe. Décembre. Swallu ala nabi, pvanu pvandzika upvandza swafi. Pvanu pvandzika upvandza, mana mrenda naye, kangwandzo arende naye, tsobu endzi ya hendza. Entso warizaya, wakana imani, wakana ikhlas, ngapvo wandru wakana ndrwashe omasiwani, na khaswatan nde she isiwa sha Ngazidja, mndru djabaki unu maha mili, miraru, mezi minane, shenda, kume, hadjo hundra riziki, hadjo redjei hula. E mdrumshe atsoka pvala, e mdrume ndo lawaye. Apva wadja ngwadjihadao, hata udjo roha, mdru nguzalisiwa mbwade 37. Weyaswa ni wade wa roho, weyaswa ni dja. Ngwawanika mazetwani ya matwabibu wakubaliyo wandze ze ndrabo izo. Wandze izo. Ka kweli woye, kaka ya wandru pvanu fulani ngudjo angamia. Hadja. Ino nakandza niwambiye, e kikadhi, ne kisharia. Mdrumshe, eka kamdja kubaliana. Apvo na kubaliana mwendo mahala fulani mdjo udja, ngenda tentsu mngadjo uredjeze. Sha utsoroha tu. Udja bwako wandze mezi 3, 4, 5, 6. Udja ngoredjei. Eki hunu Marseille, hari pvale ka kudja mlisa kudja mpvaza zila twalaka. Sha ezo ndrabo tsa izo, mna pake wazo. Yo sashe ya madjatsa ile lo pvondze pvala. She kisharia, nda inu. Eke mdrumshe katsuhandza, ye ushitaki, au hamba waye. Kamwandzo unilipve, e nyumba ya mezi 4 watsuka pvanu. E shahula nadjo la mezi 4. Ze nguo nadjo pva, o twabibu nadjo. Pvaye kadhi, ye unike mdrume muda. Ye ngoshinda ulipve ndi, usiku fulani. Apvo nge lazima uzilipve. Eka halipvi ndizo, eka kadjalipva ola kadhi, urudi hamnika muda wa saa tsena. Apvo nge stahamili, ufanye dja, ufanye dja, hadjo baki tsena. Nge sa ila, eka wala mba ntsulipva, au ngumoneso udje uri ola kadhi. E kadhi sa ila yena yetu shiparo faskhi, ye udjo humise ndola haitsindzi waye. Pvatsina mdrume, reka ngwandzo, reka ntsuhandza. Tsi nda zila sashe za madjazi, la zilo. Tsina mdru baishe tsino, ile kedja paro heya. Ile kedja paro heya. Inde alama ya ujinga wa mwanadamu. Ye pvala we ngofikiri ka umfungu. Ha? E mdru lo frevalo, ba wolo lo filispiat, ngofikiri ka umfungu. E mbonzi yonde. Ha? Utsona mjinga. Ila hukumu ya kisharia. Mo, Mngu hadjaliya pva. Mana pvane ze mbi ngizo hontsi. Pvanga pvwanashe warendo ze mbi, nga pvwanaume warendo ze mbi. Nga wanaume warendo na yata kweli, pvatso mpaka. Nga pvo, subhanallah. Ilo tsoka mitsi na uroha pvanu msobaki unu. Eho ngubaki urende. Apvo nge, inshallah. Eka mdru hadje nda uzisele suala ili, apvo mdrumshe nge waye. Yami tsione, tsi katselele hukumu, honda dja kwangana ne mdrume, subhanallah. Heureusement. Tsamba ka. Na mdru mwende, ndjeni mna mzeni siku ndo adjibe mahiyo yawo, ndja paro yesha hunu. Ba mdrumshe atswenda Dar es Salaam, harumwa tengo pvala ka mufti hanifungua. Ilo dzaha. Randzi ntsu enkodo yo handiswa ngu ndja paro ishanduze bade ntsu ila. Fundi, halo, halo, fundi. Hari kweli wala afungulwa? Tsamba ashe. Kwezi, fundi, kwezi, tsi hundru telefoni hata mashisho ya gudamu. Tsamba kadjafungwa. Tsudje kadjifungwa. Sha Mngu hadjaliya hadja djuza mba nsamihi. Tsamba alhamdulillah. Nge Mngu na usitiri. Basi yapvo, e mdrumshe kadjarantsi. Twalaka inu ngo itamko. Iyo tsikandza niyambe. Kainu mezi 2, 3 kutso pvondze, twalaka. Hau hamba ka, zila, wane hantsi zila, kuna udja mpaka unike ndru fulani, ze ntsihu zangu, ne ze gharama zangu, ngena haki, mdrumshe, yambe izo. Insha Allah taala. Yapvo kadhi ha telefoni hambia ukaya, ngasina maha 3. Kadhi na roho dahoni hata kionde leo. Omwezi wa 5. Kadhi, no, no, yo ntsu tsani dju hata. Yo ntsu tsani dju. No, mi ngami Marseille. Yo ntsu tsani dju. Mi ngamdjibu noko za hunu, ntsudjibu no, no, tsina ushinda. No, tsina ushinda. Na lolo hata zaya hata, yo tsina ushinda. Ya. Yo ntsina haja niyo hata. Katu. Ketsina faida hangu, ketsina maana. Na, wao ngwaona ndrabo ngwarumiao. Baada ngwaona mo ngwafikiri pvala labda ngazi wafayo, sha pvanu. Wangu lindo ile ntsi ya Mwenyezi Mungu ngadjo mtowa. Izo ndjo hamba, mdjo hamba ka, nguna watowe haraka wandru waminyo sharia sha Mungu. Yene pvapvi ndjo shinda niwambi. Nguna watowe haraka. Biidhni. Nguna watowe haraka. Wandru waminyo sharia sha Mungu. Mana ye hukumu yeka Mwenyezi Mungu. Sha mi ngamdjibu swala la hunu. Shinti toka no maswala hano. Hano. Naam, la sari tofunga. Na bismillah. Wala ndo mnikani micro, sha ndele fidjo la wana. Barakallahu fik. Ngodjerenga mautu. Suala la Tanzania ndje zenda inu yo. Baishe zinu za Komori mana hamba kudja kaudjua kazi zinu za Komori, kudja kaudjua kazi. Ndedjo djibu? Sha karadhi kwezi ni ndjo wali au babala, tsishamba ukaya, eka mndru mshe nde ha kadhi, ngapvo wakati undru ashitaki mndru mme ulo ula tsunike ze haki zahe. Yazilipve nyumba, u, baingwa ula, u, wakadha nde ze haki za mndru mshe pia. Ye mi pvo nakauzitowa ze haki zahe zila hata nashindwa mezi mili au miraru. Ha? Natsushinda nahundra. Yandi ya radio ndo ha kadhi. Nge pvala zila nalipva zila. Pvala, ahe mezi mili au miraru natsuhundra kando za kia. No, iyo yangaliwa hali yahe mndru, mndru akana baraka. Pvanu ngapvo mndru adjwandza afanye, ende pvanu katsushindo ufanya. Pvanu kadhalika ntsi dja inu, inu ntsi ya shonga inu. Pvala pvaka ndrongoo zindji za mandza tolwa, hale mndru djwamba mathalana pva, mwilwa deni harumwa banki, amwilwa djawa, amwilwa djawa. Tsina wilipva mpaka nende Komori nde, leo kazize ndrongoo ketsi, leo kwatsi ngondja harumwa konti yaho, wapveya. Fu! Utasi, hondo enda mariniani ngotsovu ba mondzi yani. Mana, ngodjuono kata, kuna ushinda uroho ya, wenda mahala. Zindrongoo izo pia Mwenyezi Mungu nguzoneso, wandru wanu weziona. Haizo mimi izo nadjoomba kwezi. Utukufu wanyu, ndo kainu yahangalie hali ya mndru. Oyi mndru yadohundra apva katsina we mndru. Pvanu yomkinishiha, redjeo dahoni, ngodjodo lipva mbapvi mbapvi, ngodjodo fanya djawu djawu. Izo zontsi pia zomkinishiha, wandru wontsi pia mkinishiha. Zihali tsi ndzima. Na kadhi ngudjonga, eya, yo mengoni mwe priorité ya kadhi. Ye udjo angalia ka, woyi ni msamihi, woyi tsi msamihi. Yo shuwa ya kadhi. Yewa mwanamshe pvayo udjo amba ka, e mndru mangu mimi amwandze nimsamihi. Djeli kweke mndru mshe katsuwandza. Ngudjo enda atowe facture ko kuna ushindo ilipva hata ntswa kiyama. Ha. Kuna ushindo ilipva. Mbaka, ha? Eka ndami. Eze ntsihu zangu, ezo zo ulipvihadje? Ha? Eze ntsihu zayo wadjo lala nawe naye, ezo zo ulipvihadje? Ha? Yo labda ifanya mabwana tso ya siwa pva, waka msafara, halafu hadja hunu katsuswali djumwa, katsuswali idi. Wandru wamuzisa mbari ala malene yahe ne mndru mshe mpaka atekeleze. Yane djumwa. Kutsisaka wo mndru fajiri. Hamba hari ngulipvo ze deni izo. Yatsidjore mwambuda, na udjinika, indini yatsidjore mwambuda. Wo mndru fajiri, wo mndru akusudia rende naye. Allah wa rasulu a'lamu, inshallah. Namkera tirendele na zindru adje. Ha? Maudu, inshallah. Eka Mngu ari anamu atadjonde maudu. Eka darsa yidja hata wakati maswala ngodjo sapvanu usise micro ngedjo hayi wadju. Mana pvala ula dju, ika ulazimu niko place. Ula no mahala niko kushakiyo. Ze telefoni zayo pia kazidja paro diha. Ipvo na mastehi wadju. Ana hata mtsofikiri kaiba mndru atsifanye ba mtsudja kano mwa wadjo onda hunu. Sha mndru ende asomese iyo pvanu mke hunu mwishiye. La, la, ba, yo. Wo makabaila wa kweli wawo. Wakwishiya mtsi. Notsa mtsusheze telefoni yapvo zelireji. واحرص على الجماعة فيها بكل ساعة، بادر لها وسابق، واحذر أخي تنافق، بتركها في الجمع، كذا أتى عن جمع. فاسمع أحاديث النبي فيها ولا تكن غبي. وقد أتى في فضلها ما لست أحصي نقلها. واحضر مع الإمام تكبيرة الإحرام. كذلك الجمعة قد عن النبي فيها ورد في تركها وعيد وزاجر شديد. وفضلها مشهور عن النبي مذكور، معروف بالضرورة لكل ذي بصيرة. يجهله أهل الجهل ومن فقد للعقل، وهي على الذكور فرض سوى المعذور، إحساننا مساوي، وصدقنا نرائي للخلائق، وللورى ننافق. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا، وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا، فتب علينا توبة تغسل كل حوبة، واستر لنا العورات، وآمن الروعات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا، والأهل والإخوان وسائر الخلان، وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة، والمسلمين أجمع. آمين رب أسمع، فضلا وجود منا، لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول. صلى وسلم ربي عليه عد الحب، وآله والصحب عداد طش السحب. والحمد للإله في البدء والتناهي. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون، قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر.